tam bik ah vaurawng zun thil phu hna nan cungah lunglawmhnak ka ngei, upatnak nganpi zong kan pek hna. Kawlram miphun zawn ruahnak he hi tlang nan aunak hi thlali tluk a si cang i zansiar bakte i din lo i hi nan tuahmi hi duhnak le tinhnak thukmi neih lo ahcun a huam in huam cawk ding thil kha a si hrimhrim lomi a si. Atu nai ah na van chim bantuk te khan hi CNF hna, CDF hna thihnun karlak ah sifah retheih ṭihnung karlak ah an nun an i peknak hmanh a um. Kannih zong kan i pe ve lai ti i nan van timi thinlung nih mi tampi a van fun a van kan fun le theih khawh lomi thil zong tampi theih khawhnak a van kan pek le a sunglawi tukmi nan rianṭuannak hi upatnak ka van pek hmasa hna. Nan pumpak dihlak upatnak kan pek hna. Nan re a thei tuk ti kha a fiang tuk. Hi tluk i rian i manh lo cio buah hi tluk caan sau lengmang zan chiar te nan kan pek hi nan ihmu a cim lo ning ding, nan rawlka hmanh thawt ti lo ning ding ka ruat ngaingai ko. Upatnak kan pek hna. Biaruahnak le biachimnak zong kha kilkip in nan khawmh le hmuh ning a phunphun kha nan van fonh tonh hna le sining ai khat lomi tampi zong kha tinhmi kawltung pakhat lei kap ah nan van hruai cuahmah le hihi a lianngan tukmi rianṭuannak a si. Zapi nih kan celh cawk ding bak khi a si lo, kan huam cawk ding bak khi a si lo. Sihmanhsehlaw ṭuan peh ko u tiah sawm le nawl kan duh ko rih hna. Atu i ahhin mak va si selaw zeikhi thla kan lawh hnga ti cu a dong chok sawsawh i kaltak bantuk khi a si ko hnga. Veihmanh khi media news felfai te phuannak hmanh hi nei kho si lo ti hi saduh ka that lengmang le sihmanhsehlaw atu tiang cu kan tuahpiak khotu an um ve hlei rih lo hi te hi. Hi kap zong hi kan nungak ṭha, kan tlangval ṭha, media lei thiammi tampi nan um ko la le ram ca miphun ca taktak a si caah van tuah kho ko law ti kha a rak ngaitu hna cio nih rak i ruah u ti zong kha ka van in forh duh ngaingai ko hna. CNF nih kan miphun ca i ramtang i an umnak le har an tuarnak hi kum 33 a si cang le atu ah hin zei can dah kan phak? Vei kan zawt tahnak ah khin a fah le fah lo khi number 10 tiang khi an hei chiah tawn va si kaw khi ah khin number position tek a phan kan hei ti hnga. Atu ah hin cu zeizat hmanh zong khi va phan selaw kan ba tuk cang ai, kan re thei tuk cang ai tiin hei ma hna selaw, hei ngol hna selaw a hlan i an i timhtuahmi vialte kha pakpalawng ah a tlak dih ding khi an va si ko le cu bantuk te cun nanmah zong hi nan si ve tiin ka hmuh le cucaah vaurawng zun thil nan lungdong hlah u, nan thabatmi man nan ei hrimhrim la ti kha zei hlan ah ka chim duh ka ta upatnak kan pek hna. Naite ah khan ka Facebook timeline ah catawite ka ṭialmi a um. Ral le Baibal ti kha ka van thlah le kha khan pumpak in ca a van kuat ka kuatu an um. Pakhat cu a cawnnak in siseh, a thil hngalhnak in siseh, keimah nakin tampi a theimi si ti ka theihmi nih a van ka kuat. Na ṭialmi kha ka pom sasai lo tiah a ti. Le amah ruahning kha Thantlang kahnak kong he pehtlai khan a van ṭial. Hi kan ṭial duhmi kha ai dang deuh vak. Sihmanhsehlaw anih nih a timi cu tutan bantuk ah hin Thantlang te hna kha. rak kah len a hau lo. Zeicahtiah mipi retheih pek he ai lo. Atu Kawlram dirhmun ah hin tlangcungmi cawl len loin anmah Kawl le Kawl an i tinak caan a si ti lei kap khin a van ṭial le cucu ca a ka kuatmi a um. Thantlang hrawnghrang he kan i chawnh lengmang tikah tlik le zaam lawngte cu an si fawn caah kha harnak a celh lomi an hrannak ka theih fawn. Cucu CDF hna nih hin an duh ahcun ramtang ah lam ah te in ti ko hna, khuachung ah ti hauh ṭung lo, zapi pei kan har cu ti bantuk kha an chimmi a um len fawn. A dang zong kha kha bantuk phunphai kha chimmi kan theih len ko hna le an palh ti cu a si lo nain kei cu ka ngaihchia ngai ko. Zei ruangah ti ahcun hi dirhmun tiang kan phak ko hnu tiang ah hin maw i ṭanpi thiam loin kanmah leikap le kanmah leitu hi mawh kan i phurh peng ko lai, kan i mawhchiat peng ko lai ti ka ruah ah hin ka ngaih a chia bak ko. An chimmi a hmaan le hmaan lo ka ti lo. Kan lungput zawn kha ka chim duhmi si. Zeitik ah hme i dirkamh kan thiam khawh ve te ne la? Zeitik ah hme nan tuahmi a ṭha hi kan i ti khawh ve te ne la? Ti kha ka ruat ngaite. CNF hna, CNA hna, cun atu CDF hna nih hin zakhat ah zakhat in an thil tuahnak kong ah hin an thiam thlu lai lo ti cu ka zumh ko. An thiam lo lawng si loin an zawh lo dingmi thil a um ko ti kha fiang a fiangmi thil a si ko tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw kan ruah dingmi cu atu tiang i thil an tuahmi le an cawlcanghmi vialte hi anmah nih an duh ning tein an serem ning tein an i thim i an tuahmi cu a si hrimhrim lo tiah kei cu ka zumh. Zei cungah dah ai hngat tiah cun ralhrang kan ti lengmangmi uktu dirhmun in a dir i mi zapi cungah harnak a pe pengtu SAC minung hna i an cawlcangh ning hoih tu in hi CNF, CNA, CDF hna an cawlcangh ning hi a si ko ti hi kei ka pom ning cu a si. Hi hna nih cawlcanghnak an tuah tikah hin operation an tuah tikah hin mi zapi harnak va pe te hna si lo ti tinh in a si hrimhrim lo. Anmah cu pei mi zapi caah nun thap in rian a ṭuantu le ai pumpemi cu a si fam cu. Mi zapi nakin an re thei fawn, an nunnak caah a fiang lomi dirhmun ah an dir peng fawn. Cu bu i thil an tuah komi ah hin mipi harsatnak pek ding sawhsawh hi zeitik hmanh ah an i tinhmi si lai lo. Cucu a fiang tukmi thil a si. Him cu kan duh ngai ṭung, luat cu kan duh ngai ṭung. Sihmanhsehlaw harnak kan van ton tik paoh i mah le mah kan kan i mawh kan i phurh lengmang ne ahcun zeitindah si khawh hnga? Harnak le luatnak cu ai ṭhen kho lomi thil, luatnak cu a man a fak tukmi thil a si tiah nan kan ti lengmangmi kha a taktak a si le cucaah cun har si ciami dirhmun i kan dirnak cungin luatnak lam cu kan thi lai, re thei lai, kan si a fak lai, kan tuar lai ti hngalh cia bu i a si ko caah hin. Cun kan tuar cu kan duh lo, sihmanhsehlaw hrial awk a ṭha ti lomi dirhmun ah hin kan tuar ko bu zongah kan mi hna nih an tuahmi hi i dirkamh le tha i pek le humzual a herhmi i humzual piak le kan miphun zawn a simi ah lungcheunak a si lomi lung i khahnak lei kap tu i lung kan put zungzal ding hi atu kan tuanbia nih hin a kan fialmi a kan nam cuahmahmi bak a si ko. Le cucu vei hrial awk bak lomi thil a si ko. Kan hnung ram ṭhat lio hei ti ko usih nainganzi kong i thimnak duhthimnak a um lio kong hmanh zong ah khan Kan kan khuaruah tawn ning ah hin khi Kawl party i um lo ahcun kanmah taktak nih zeihmanh kan ti kho la lo ti lungput i kan neih tawnmi kha a taktak ah hin a sinak zawn kha a um len ko nain a khalila bantuk zawn hmanh zong ah khan kan Laimi kan der cianak ruang i ṭhawntir timh lo i kan der ruangah mi a ṭhawng ciami he kan vai fon la le kan vai ṭawm la cu i ṭom buin kan miphun kong kan tuaktan la timi hi cu kei ka zumh ning nih ka hmuh ning nih a ruah khawh bak lomi thil ka si le kan der ruangah cun pei a dermi cu kan ṭhawnter lai cu. Cu kan der ruang i a sung cia dirhmun i kan dir i a kan teitu dingmi hna an thladem tang lawng i dor kan vai timh ding ah hin cun kan miphun caah party ṭha zong kan si kho lo, kan miphun caah luatnak tiang a chuahpitu ding zong kan si kho bal lai lo. Tinhmi a um lo ahcun Kawl a um bak lo. Kan kan Kawl i kan va tlik dingmi um bak lo. Cu ti cun kei cu ka ruah ko. Le cucaah atu bantuk hmun ah hin derthawmnak leikap a ummi heh ti i chimnak leikap si loin an palh ko bu hmanh zong ah hin ruahnak cheuh a hngal khomi le ruahnak cheuh anmah ruahnak nakin a ṭha deuhmi a hngal kho taktak tu nih cun ai ong peng ko cu teh. Ruahnak cu cheuh bak ding a si. Sihmanhsehlaw mah hran sawh i hrannak ruangah hnungtolh i timh bantuk, thachia ding i midang van tuah ding ti bantuk hi cu khatlei kam cun kan ralpi pakhat bak a rak si ko caah hin i ralrin dih kha a herh tuk ko ti kha mipi nih kan hngalh ve kha a biapi tuk ko tiah ka ruah. Kan politics kong ah siseh, ral he pehtlai kong ah siseh, kan Chinmi lakah, kan Laimi lakah a hngal bikmi cu kei cu CNF an si ko tiah ka zumh bak ko. Kan Laimi ca ral tuknak dingah kan hmunhma in a hngal cemtu cu CNA an si tiah ka zumh bak ko. Cun CDF khan si fawn tiah ka ruah ko. Zeicahtiah cun annih cu an i pe cu te, an i phum cu te. Ai pemi le ai phummi cu ai pe lomi nak cun an theih deuh ko, an hngal deuh ko. Tuan hngan deuh ah vei CNA pawl ziah cabuai cung min thut lawng pe nan rak ti kha hei ti lei kap zong i heh ti a van ti tu tawntu hna. Atu i hi thil hong chuah tik i nan pawl nan kal ning ai thleng hei ti bantuk deng deng hna. Kha vialte hna kha an hngalh tuk anmah nih. Anmah nih an theih tuk. Kan Kawlram politics kong tlangcung mi hna dang cio an kong kan Kawl mi pawl a kan uktu hna pawl i an khuaruah ning kong an theih tuk le pei cu an theih tuk mi chung thlen hau mi an i thlen cu cu chungah cun kan zulh hna lawnglawng ah ṭhawnnak a nei kho ding kan si. Le cucaah cun hi bantuk harnak caan kan van tonmi ah hin derthawmnak lei kap chim lengmang si lo tein an ti khawhmi cung i i lawmhpi le thazaang i peknak lei kap tu ah hin fak deuh i kan kal paoh ah kan hlawk deuh la. Mah serem ning cio sawsawh i kan rak chim lengmang tikah hin hlawknak si loin ṭumchuknak tu kan neih ko lai caah atu ah kan hmai a fongmi cu CNA, CNF an si ko, CDF an si ko. Hi hna dirhmun hi an dirhmun zei bantuk a phak zongah a hnu lei kap in a dirkamhtu, a ṭhawntertu kan si ding kha a biapi tuk ti hi ka ka ruah ning a si le cucu hi biahmaiṭhi bantuk ah ka ruahnak van langhter ka duhmi si. Kai lawm ne. Sorry si message rak lut langmi kha van tawlrel ka hau. Kan lawm taktak. Ka chimmi ṭha taktak si. Atu lio thazaang pek cio kan hauhnak kong. Cun thil ka basic phai le ka bantuk tete i mi varinnak kong dothlennak hi rian hrang vawleicung rian rian hrang cem cu dothlennak a si i mi varin awk a ṭhat lonak kong cucun kanmah atu ah a kan hruaitu hna CNF hna CDF hna CNA hna thazaang pek an herhnak kong lungrual ṭan herhnak kong biahmai ṭhi na van kan chimmi a si i a ṭha taktak kan i lawm taktak le a chin na van kan chimh ṭhan lai i Atu hi book release nak program te kha caan karlak kan van tenh ta lai. Kan van tenh ta lai i ka hin kan a phaw ka rak langhter lai i mai hi tutan book release nak kan tuah dingmi cu a si i Hi mai hi Free Chinland Pu Zabik Bual Teng a ṭialmi si i ka hmailei phaw si i hnulei phaw mai si i kei zong ka thei ve deuh le Chinland government dirhherhnak kong Free Chinland ti si i Mah kha cauk kha si. Atu lian lian cuahmah sa cuahmah i kan ram kan miphun atu kan ton cuahmah mi kong he pehtlai in atu i kan Pu Za Bik Bual Teng ani nih hika ah America ah master degree tiang cawng in sianginn a kaimi degree a lami si i amah nih a hmuh ning a ruah ning a van kan a ṭialmi si i a ṭha ngai lai tiah ka ruah i amah amah kut ah caan ka van pek ta lai i amah nih khan ka herh a ti ning in hi book release tuahnak kha van kan chim selaw hi hi mah hi tuzan hi mai cauk hi zuar hram thok rel hram thok nak zong kha va chi chi te ko lai kha kong ka pehtlai zong khan herh ning amah nih amah kan chim chih ti lai. Pa Bik nangmah caan ka van pek nangmah nih herh ning van kan caan van kan neih piak cang ko. Lawm siseh, Pu Chairman, caan na van ka pek ca tampi ka lawm ti kha hmasa ka van chim duh. Se kan hruaitu nih a van kan thanh bantuk khan tuzan hi Vaurawng Group nih book release tuahnak caan ṭha an van ka pek ca kai lawm tuk ti kha ka van nolh ṭhan duh i hi cauk ka ṭialmi hi a min hi Free Chinland tiah Mirang min ka bunh. Asinain a chung ca cu Lai ca si ko. I Free Chinland ti kha a fiang cem rua ti ka ruah caah khan si. Midang zong ruahnak ka hal hna tikah a fiang ngai ko le hau la lo Lai holh kan fian tung kan lung fiang mi si ko tiah khan ruahnak an ka cheuh caah khati khan min kha kan pek mi si. I atu ah Dr. Bawi Thang Vaurawng hotu nih van chim bantuk khan tuchun Vaurawng biaruahnak hmangin Free Chinland cu September ni 27 zan in book release kan tuah i thaizing in zuar khawh si cang ti kha ka van thanh hna. I hi cauk hi pekchanhnak ka duh ka tuah duhmi cu tuchun ni ah kan ram ṭha seh. Chinram free si khawhnak ding caah free Chinland Chinram ṭha kan ser khawhnak ding caah ralpi domi hna hriam a tlaihmi hna kan unau vialte upat peknak ca si. Cu lawng si loin a neihchiah caan tampi rawhnak vialte caan tampi hmangin miphun caah ai hmangmi hna ai pemi hna upat peknak ca a si. Cu lawng si rih loin kha hna vialte atu ka van chimmi pahnih a dirkamhtu tangka thotu vialte miphun caah a neihchiah ai pemi ai ap vemi hna nan zapi te upatnak peknak ding caah ka chuahmi si. Cucaah cun cu pathum chungah cun kan i tel ve la ti zumhnak ka nei. Cucaah cun hi cauk hi nanmah ca nanmah upat peknak ding ca i ka ṭialmi si ti kha a hmasa ka van chim duh. I hi ca ka ṭialnak hin thla thum hrawng ka rau. Ka rau taktak. Tam nawn ka ṭial hnu ka computer rawk i cu nih cun a ka buai hnawh deuh cah khan si. Zeipaoh siseh, thla thum caan ka pek ve. Kan ram le miphun caah thla thum chung caan ka pek ve ti kha ka van chim duhmi si i atu kan zuar dingmi zong hi ukhat ah 15 si lai i 15 zong cafak ngaimi lo ko nain kan hmuhmi vialte hi ramca hman ding si pakhat hmanh keimah kai lak dingmi um lo. Cucaah cun ahote paoh kha hong kan zuarpi u, rak kan caw cio ti kha ningzak lo tein ka van chim ngam. Ka van chim duh i cu chung vialte thla thum chung bak caan a ka petu kan nu cungah kai lawm tuk ti kha ka van chim duh. Cu lawng si loin cahran na ka rel piaktu Reverend M Thawng Kam cung zong kai lawm. Cu pinah bialam kala ka ṭial piaktu Reverend Dr. Sidu Kam cung kai lawm tuk ti kha ka van chim duh. Le atu kan ram boruak cu kan ram sining cu kan thei bantukin ngaihchiat tak hinak zatlak puicimnak cu um ti la lo, zatlak puicimnak ti tikah hinak chiakha deuh cu um ti la lo tiah ruahmi dirhmun ah kan phan i hi ka cauk zong hi ngaihchiatnak kan i thawkmi si. Sihmanhsehlaw a donghnak lei cun beiseinak ruahchannak tampi kan nei. Chinmi hi kan lut cang la, kan lut dengmang cang. Zeitindah kan luat lai ti kha van, van chim duhmi si. Mi tampi nih kan luat deng, kan luat deng kan ti nain zeitikah zong kan chim kho cio lo. Zeiti hrawng in a rom ap zong kan kheng lo cio in i zeipaoh si ah kha kan rak rel cio law ti kha ka duh. A ruang cu hi kan buainak vialte in aho hmanh biatak tein lam kan hruaitu an um lo. CNF nih hna kan hruai hna seh kan ti nain meithal tlai in si tikah annih nih zapi sinah khi leadership va lak awk ngaingai a ṭha lo. Ruahnak in bia chim ngah lo. A si taktak mi hmanh chim ngah lomi thil tampi um caah khan annih hin ṭuan rit awk an ṭha thlu lo. Sihmanhsehlaw a bawmhtu kan bawmh hna lai, anmah hmang in Chinland government kan dirh lai, cu nih cun luatnak an pek la ti kha tlangpi cu si. I ram thok i ka van thoknak cu Burma cu kan hmuh kan theih cio bantukin hi dirhmun kan phan i voikhat cu oh ka ṭialmi hi tlap 170 si a tam tuk i tawite van chim ding ka har ngai le a tlangpi deuh tete lawng kha ka van chim lai i cun hmanh ah cun tlangpi tampi kha ka lanhpi ka van lanh tak lai i ka duhnak zawn tete kha ka van thim la ti kha tlangpi le tlawmpal te lawng kha ka van chim la ti kha ka van chim hmasa duh le Pi Thawng Su nih lai ah khan voikhat cu BBC radio nih KNU hotu pa kha bia an hal i Burma ram hi zeitin dah na hmuh ning si ti an hal an hal. Cu tikah a lehmi hna cu a zumhnak a tlaumi ram, lungrualnak le hawikomhnak a rawk dih cangmi ram si tiah a rak ti bal. Si, a kheng ngaingai ti ka ruah. Kan tlau dih caah, a kan tlaupi caah, a zumhnak a tlau caah kum 70 ah hi ceu hi kan si ko. I lamtlau hnu ahcun i zumh khawh zong si ti lo, i hawikomh khawh zong si ti lo, i dawt khawh zong si ti lo, zeizong vialte ka tlau dih si cang. Cucaah cun kan tlau hrimhrim i ti kha a chimmi kha a dik tuk tiin ka van tarlangh chih duhmi si. Keimah nih phundang in ka tahchunh. Cucu zei he dah ai lawh ti cun ka ṭialmi chung zong ah voihnih voithum ka langhtermi cu Burma ram cu damh khawh ti lo in a zaw cang. Damh khawh ti lomi cancer zawtnak in a zaw. Asiloah a zawtnak a fak tuk i damh khawh si ti lo. Cu zawtnak cu zei bantuk thla si ti cun khuavang pasarih a neimi thlarau nih a thuk hnawh tikah zeitluk thiammi sibawi hmanh nih an damh kho lo, damh khawh ding phun si ti lo. Tiah ka tahchunh. I America President Bush le Secretary Rice zong nih khan caan rak chuah balmi vawleicung ah axis of evil thlarau ṭhalo nih kan ti la cu a hruaimi ram ti an tarmi chung ahcun Burma ram cu an rak telh ve hrimhrim mi si. Le Burma ram cu Kawl pawl majority an si tikah Kawl nih anmah ta si ko. Voting right bak in a kan tei. Majority an duhnak poah democracy si paoh chung paoh cu a kan tei. Kan luatnak ding caah hin anmah he kan i tluknak ding kan luatnak ding ah federal lawnglawng kan phak lawnglawng kan luat kho. Cucaah cun zeitindah federal kan phak la ti kha biatak tein van ṭial chih duhmi cu si. Na tlangcungmi nih kan hal pengmi hi federal cu si. Federal cu an duh lo cemmi cu si fawn. A bik in ralkap nih federal cu an duh lo. Federal a si khawh lonak ding a dirkamhtu kha ralkap an si le cucaah cun tlangcungmi tlaihhremtu ah chok kholo in tuahtu ah ralkap hi an hman hna. Cucaah cun ralkap hi cozah budget cheuthum cheukhat te an pek hna ti awk ṭhalo in tangka an pek hna i hriamnam ṭha ṭha an pek hna. Cucaah cun hriamnam ṭha ṭha an cawkmi cu zeizah an hman ti cun tlangcungmi kahnak tlangcungmi ka ti tikah Kawl si lomi pawl mu tlangcungmi thahnak an hman. Cuticun mah thau le mah thau in a kiomi miphun kan si. Mi ti chuah le mi thah ah lainawn ah a nam i nammi ram kan si. Hlan tein ralkap cu tlangcungmi hremtu dingah rulpi zuat in an rak zuatmi si. Cu rulpi nih cun donghnak ah anmah tu lemh ve hna. Mah kha hnu deuh ah kan chim chih te lai i Hi ralkap cu Kawlram mi lu in tuak ahcun 1% lawng an si. Sihmanhsehlaw meithal he 99% cu an kan tlaihhrem khawh. A fiang komi cu an kan uk khawhnak meithal ruang a si, kan luat khawhnak ding meithal ruang a si ti kha a fiang tuk. Cu lo cu lamdang um hlei lo. Chim nih santlai ti lo, ṭial nih santlai ti lo. Kawlram rumnak vialte vawleicung rumnak hi a rum cemmi minung pahra nih vawleicung rumnak 85 percent an i lak anmah ta si ti si cu aw. A dang vialte nih kan neihmi hi hlinga lawng si ti si cu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Burma ram i a rumnak vialte khi 1% cu 1% ralkap chung hmun ahcun top minung tlawmpal ti lawng nih an i hui dih cu. Hei tuak ko law an ca zeitluk a va nuam mu. Ana vialte, nawlneihnak vialte, rumnak vialte cuti an duhnak paoh an kalpi le minung fa nih celh khawh ding si ti lo. I cu hlan vialte zong cu tlangcung mi nih cun kan doh peng ko. Kan doh peng ko nain kan rak tei kho bal lo. Cun kan i check tuk. Cucaah cun tutan zong ah hin fiang a fiangmi cu kanmah zong kan i check cicit ahcun kan zeitik kan tei la lo. Kan ṭanṭi lo ahcun aw khat chuah te kan ṭanṭi lo ahcun zeitik hmanh kan tei ve la lo ti kha a fiang. Tlangcungmi ralkap vialte hi fonh i fonh hna selaw ting khat le 30 hrawng si la ti si cu mu. Cu ting khat le 30 nih cun i rual tein kap hna selaw ralkap ting thum cheu hi an tei khawh ko hna cu. Sihmanhsehlaw an i rual fam lo cu cun check a hehchat ti hlan te kan check peng caah khan kan tei kho lo. Le atu an mi tampi nih kan hong fian lomi kan tei deng la ma si ti kan tei la ti zawn ah khan zeidah a phi pakhat si ti cun tlangcung mi vialte nak na Kawl tam deuh cu aw. Kawl cu kanmah na an rum deuh, an fim deuh. Zeihmanh kan tluk hna lo. Sihmanhsehlaw atu ah ralkap dohnak ah cu hlan vialte ne thawh lo cu. Atu lawng hi NUG nih thawh lo tiah PDF a van dir i tlang an au i tlawmpal tein thawh lawng si rih. A taktak ti cun tlangcung mi ralkap vialte ting khat le 30 kan si ahcun anmah Kawl lawng ting khat le ting khat le cheu bak van i thawh ve hna seh ca ralkap cu zei dah kan tei hna hnga lo. Ting khat le cheu i thawh ko lo hmanh ting khat tel thawh hna seh. Tlangcung mi ralkap kan i fonh ting hnih reng lo pi kan si lai tei lo nak ding sullam um lo. Sihmanhsehlaw rianrang cun anmah zong cu an i sersiam kho ve lai lo, hriam van i damh zong cu har tuk. Thong sawm nga tel hriam van damh piak hna seh PDF pawl khi ralkap pawl zeiti hmanh khi cawl kho ding si ti lo. Le tlangcungmi pawl cu hriam kan neih dih cang, kan i tlaih dih cang caah khan PDF an ti tikah a buai ding an um lo. Kanmah CDF kan nei, CNA kan nei. PDF cu anmah Kawl pawl sersiamnak ding ca a si. PDF cu a ṭha maw ti a ṭha tuk lawmmam. PDF an um deuhdeuh, an ṭhawn deuhdeuh poah ah khi ramlai cirah Kawl ralkap hna an hnawh khawh deuhdeuh hna lai i cutikah cun tlanglei kam ummi pawl kha zalong deuh kan cawlcang kho ve lai i cucaah cun PDF pawl an ṭhawn dingmi kha biapi tuk ti kha ṭanpi cio ding an si. Sihmanhsehlaw kanmah cu ralkap kan nei ve ko, kan ralkap kan ṭanpi ve ko hna lai ti kha ka van chim chih duh. Hi hi tem innak he harsa tukmi a si, kan tuar tuk. Hlan lio ahcun anih te chung an tlai e, cu bantuk an ti hna ti hmanh ah khan CDF te chung peng si cu an ti hna, an ti men hna. Cuka khua pawl cu ralkap nih an hrem hna e an ti men an ti ti si tikah ṭiokap mi peng si cu hei ti hrawnghrang. Kachin ram ah an i tu, Karen ram an i tu ti zong ah Rangoon le Mandalay ummi nih an sak te hmanh thak lo, an zeihmanh poi lo. Sihmanhsehlaw tu ahcun Rangoon khualai cir zong ralram, Mandalay khualai cir zong ralram, om kan lut kho ti lo. Cu tikah cun Kawl pawl zong an van sang ve. Tlangcung mi tel nih kan chanh kho hnga man ti khuan cuan khoikan dah bawmhnak rat lai ti R2P hi a cang kho hnga man ti phun zakip in khuan ruat ve. I a donghnak ahcun an lung an lungfian ciomi cu federal uknak kan kal lo cu si kho ti lo ti kha tlangcung mi he i rual te kan um lo cu kan kal kho ti lo an lungfiang. Hlan lio ahcun an ka lawng in federal an chim an ka chim hmanh kha chim duh lomi tampi an um. Sihmanhsehlaw tu cu NUG nih federal charter written bak in a tial bak in tialmi an chuah cang i lunglawmh awk um tuk. Sihmanhsehlaw atu ah hin ralkap uknak ka dih hmanh seh democracy ma federal ma kan sila kan ti hmanh kan duhmi federal kan phan lo kho rih. Cu phanhnak ding zong ah cun zeitla kan herh peng ralkap thazaang kan herh peng. Ralkap kan neh lo cun kan pe hlei la lo. Hal timi cu zeihmanh si ti lo. Cu hlan vialte kan hal peng hna le zeihmanh kan pe bal lo cu. An kan tei chung paoh cu an kan pe la lo cu. An kan tei khawh lo lawng ah kan pek ko la. Cucaah cun tei khawh lo ding in kan hrial kan i sersiam hau ti kha ka van chim chuih duh. Mi tampi nih atu chuni tiang kan i fian lo pengmi le kan cawh pengmi cu Burma level in ma kan cawl la, Chin level in kan cawl la ti kan fiang lo peng cu. A pahnih in kemh kan timh peng. Kan kem kho la lo. Kan kem ahcun kan neihchiah nih zat lo cu. Kan thil kan thil ti khawh nih zat lo. Kan til ti khawh ding atu kan herh cemmi cu Chinram Chinram luatter ka si ko. Chinram federal phanhter ka si. Federal phanhter ka ti tikah federal a ser an ser hau mah nih. Chinram ah kanmah tein federal kan ser hau. Cu lo ahcun democracy federal kan ti hmanh ah federal cu 40% ma kan pek la ma 50 kan pe la ma a tam deuh cu nilak khori cu chimchim cu kha vialte kan i ham khawh nak ding kan kut cung kan i hum khawh nak ding ah kan thazaang kha si ko. Cu thazaang cu ralkap thazaang kha si ko, kan hriam thazaang kha si. Atu ah hin democracy phung cun theih ko cu te. Tuan deuh Laitlang cozah kha, Chin cozah kha zei ana hmanh nei lo cu, zei hmanh tuah khawhnak nawl nei lo cu. Resource vialte central an chiah dih, a hal in va hal hau cu, tarong sa hal in va hal si cu. Cozah bawi kan timi hna cu cunglei ah tarong sa a kan ṭuan piaktu an si cu, a kan hal piaktu middleman sawh lawng an si, zei nawl hmanh um lo. A taktak te cun vei ah half slave dok an si ko cu. Sal a cheu bang sal kan si. Tuchan ah sal tak um ti lo. A ralkap hmanh khi san nei lo pawl kha, a niam deuh pawl khi sal zuat in zuat mi han si cu ah khi man khi sal ti cu kan ti hna lo cu. Sihmanhsehlaw kanmah zong kha penmi kan rak si cu. Zeicahtiah cun cunglei nawl hal pengmi, zeizong vialte cunglei thlak piakmi, penmi kan si. Penmi chung kan luatnak ding ah hin ahohmanh nih kan bawm lai lo, kanmah te lawnglawng, kanmah tein kan tuah hau ti kha ka va chim chih duh. Cun tuah ko hmanh si law caan hlawm ca khan thideng ka van i hnawh le tu zong hi caan tam ngai kal man. Tuah ko sil tlang cungmi nih hriam in ralkap kan va doh hnga le kan va tei hnga. Cun parliament kan Kawlram parliament pi kan auh hnga le ralkap cu 60% eh, Kawl cu 60% dawn si cu reng lo. Tlangcungmi cu ta 40% kan tling lo cu. Uknak pi cozah pi cu kan form hnga le Kawl pawl cu 60% ṭhutnak kan pek hna hnga. Kan nih nih 40 nak tling lomi ṭhutding kan i lak hnga. Zong cu tuak la phung lo cu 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 hruh cu ti awk khi si hnga. Hong u, ralkap tu hna sa tei hna si, cozah ser si, Kawl pawl 60% ṭhutdan pe hna si. Ti u sila cu tluk hruh cu ti khi ti ding khi kan si. I zei paoh si ah anmah tein kan i ser hau. Cucaah cun NUG kan i bochan ding si lo. Kawl zong kan i bochan ding si lo. Aho hmanh kan i bochan hna la lo. NUG nih ralkap cozah a tei zong tei lo zongah kan mi kan rian cu Laitlang luatter, Chin State luatter, Free Chinland, Chinland ah federal ram dir mah lawnglawng kan rian si. Kawlram zei cozah chuah paoh ah bianabia ṭha cemmi cu wah pawl si ko cu. Wah cu anmah tein an uk le zei cozah chuah hmanh an zei poi lo. Democracy si zongah federal si ahcun hla deuh te muan duh deuh la cu. Le sihmanhsehlaw ralkap uknak a va si zongah aho cozah chuah paoh ah khan annih cu anmah tein ummi an si la zeihmanh in hna nawn hna lo. Cucaah cun anmah bantuk khi kan si kho. Kan minung zong kan i zat, anmah zat ralkap kan i ser ve la. Cu tikah cun anmah zong cu anmah tein in ser ko cu an pe hna lo cu. Anmah tein in sermi si. Pek lo ngah lo. An ṭhawn tuk caah. Ti kha siselaw atu hi caan van kal ngai i oh minute tlawmpal te dih khawh van zuam la. Ka chim dingmi tam ngai le sihmanhsehlaw ca sau tuk lak kha ngaih har lai caah khan tlawmpal ah van dih khawh kai zuam lai i minute paruk pasarih hrawng ah. Le Pathian nih kan dawt tuk. Chinmi kan luatnak ding hi khua kan khan piak dih. Biachimtu zong nih chim dih kha si. Kan ṭhawnnak hi kanmah sin a um. Miphun tampi cu an ṭhawnnak anmah sin a um lo. Wah pawl an ṭhawng kan ti, AA pawl an ṭhawng kan ti le an ṭhawnnak anmah sin um lo, Tuluk sin a um. Ralkap zong an ṭhawng kan ti le an ṭhawnnak anmah sin um thlu lo. Tuluk hna, Russia hna bawmh chommi a ṭhawng vemi si. Annih cu khin ah kan ṭhawnnak lam bak nan ti lo. An thah lengmang hna le a zor lengmang ding si, a rau deuh deuh la le a zor deuh deuh ding si, a rauh sau deuh rauh tikah cun tlikzamnak khua lawngte tuak ve ding an si. Atu hmanh ah an i tuak cang la tiah ruah a si. Thawngpang theih ning ah an i ṭhialkam pa chung le zong ramdang an kuat hna ti kha tampi theih a si. Kannih cu Pathian nih kan dawt tuk caah ram ṭha vawleicung ram ṭha tampi a kan kuat. Vawleicung fimthiamnak tampi a kan cawnter. Vawleicung ah tangka sang bikmi dollar a kan hmanter. Cu lawng si lo kan innpa Mizoram ah kan unau hna dawtu a kan pek. Cucaah cun kan luatnak ding ah hin a lam tam tuk um, lam tam tuk um cang. Kanmah cungah an ṭhawnnak um. Cu ṭhawnnak cu kan kanmah kan i zalh le zalh lo lawng si. Kan i zalh ahcun kan tei khawh hrimhrim hna. Miphun ralkap cu teitu an si. Kan theih cio bantukin Afghan zong nai ah Biden nih Afghan ralkap tingthum an um, meithal vawlei cung ṭhacemmi kan chiahpiak dih hna hriam ṭhacemmi Taliban cu thong 70 thong nga lawng an si an tei hna la lo ti le nemmam cu zarh hnih chungah an lak dih. Miphun ralkap cu kan ṭan ahcun teitu le a donghnak ka van chim duhmi cu kan ram kan tlanh la, Chin ram kan tlanh la, a tlanh in tlanh lo ahcun sal kha tlanh lo cu a luat kho lo. Misual mi zong tlanh lo kan luat kho lo. Kan sualnak tlanh ding in vancung in fapa ra. Chinram kan tlanh lo cun zalonnak hmu kho lo. Chinram a area vialte khi square miles thong 14 hrawng khi phaw sala 100 million million 100 kan hau Chinram luatternak ding caah. Hei phaw law dollar 1000 nih eka 80 reng lo cawk khawh. Thonghra tho cangmi hna nan um kha. Kha thonghra thomi nih cun eka 800 nan rak cawk cang, nan rak luatter cang tinak si. Le Chinram kan luatter lai. 100 million, million 100 thawhnak ding caah ramleng a chuakmi rianṭuanmi vialte minung pa 3000 cio kan thawh la tlawm cem. 3000 cio kan chuah lai kan luatter khawh. Cauk ah detail in kha vialte ka ṭial dih mu. A chung cu ka van lut ti lai lo. Kan luatter khawh. Cu vialte kan cawlcanghnak ding hi a kan hruaitu um hau. Kan vaivuan tuk, hruaitu ṭha taktak kan nei lo. Cucaah cun Chinland government kan dirh hau. Chinland government cu kan dirh khawh. Atu ah Mizoram ah MP tlimi tampi an um. Anmah khi rinh khawh an si rih. Anmah lawng cun si lai lo. Fimthiamnak neimi ramleng chuakmi ma kan unau vialte kan khumh dih hna lai i cozah pakhat rianṭuan ding ahcun part time tel in minung 500 1000 tel rian kan ṭuan hau. Atu ah Vaurong zong hi part time in sau tuk an ṭuan cang. Hi bantuk hin part time in kan cai kan pek cio lai nikhat ah nazi 4 hrawng ma cunak pahnih pathum pali kan pek dih lai. Kha bantuk minung 500 in 1000 kar kan um hau. Tangka 100 million 100 kan thawh lai. A rauh hlan ah ralkap 20,000 in 50 kar kan siam lai. Hriam 20,000 in 50 kar ready kan tuah lai. Laitlang kan control dih la. Atu mi nih bia thil kan tuah tikah van tei kan ti tikah hin raltuk kha a voi khat ral van nam i van tei sawh lawng kha kan rel lengmang cu. Winning the battle raltuk tikah phun hnih um. Winning the battle or winning the war. Kan ruah lengmang mi tampi kan ruah lengmang mi cu win the battle voikhat vai nam mi va teinak lawng kan chim pengmi si. Win the war timi caah cun atu ka chimmi vialte kha a hau. Kha vialte kan tuk khawh cun Laitlang kan luatter khawh ti kha a tawinak ka van chim sila hnawh sare ngai ka chim i a ngaih zong har ngai men lai i biaruah ding dang hal ding dang um si la hnu ah khan pe kho ka van i zuam te lai ti kha ka van chim duh. Ka lawm tuk. Se kan i lawm taktak. Si donghnak i van chimmi Chilean government dir i Lairam Lai miphun tlanh ṭhannak hnga ding a van timi ah khan tlang ke ka van kawmter i Hakha cauk kha 15 a ti i tuzan hi release nak zuar hram thoknak ka si i a zuarnak kha khua dah cawk khawh a si lai ti zong kha an kan halmi an um i khakha van chim ta te law cucun si hi kongkau hi pehtlai ni ka proof reading an rel piak tu ka sia thong tu i Reverend M Thong Kam hi van si rua ti nangmah zong nih tawm poi ten ka kongkau kha comment va kan piak piak ta law ti kha ka van sawm. Keimah maw ka thawk si la? Aw aw nangmah aw. Aw e si ngai ne. Tu kha catialtu Pu Za Bik Bual Teng nih vai a tlangpi cun a chim pah ngawt ko le sihmanhsehlaw keimah nih ka rel ve mi cung i ka thinlung i a langmi le ka hmuh ning kha pelte tawi khawh chungin chim ka van i zuam lai. Hi a cauk chungah hin Independence Kawlram kan van hmuh hnu i Kawl penmi ram a dotdot ai thlen ning vialte kha khi. khi facts tampi nei in a van ṭial thluahmah mi si. Kawl penmi ram kan van ti tikah hin kan a tuan biathluan zoh tikah ralkap hruaimi peng a si. Le cu ralkap hna nih zei thinlung put in dah an rak hruai. Sihmanhsehlaw cu ralkap kan ti ko nain cu ralkap thinlung kan timi le Kawl thinlung kan timi hi tam ngaingai kha ai khatmi a si i cu hna tang in hi tlangcungmi kan timi Taingyintha pawl kan caw kan kan i tet ning le kan har ning le real deep kan ton ning le kan dong in kan chok ning vialte kha vai ke tampi a langhter le khakha ruahdamh chom si lo i facts lengmang in a ṭial caah hin cauk ṭha tukmi pakhat a si tiah ka ruah. I chiah ding a tlakmi cauk a si. Atu tan ah buainak a hong chuakmi hi tlangcungmi hna nih kan duh lo ti me in doh lengmang doh lengmang chim lengmang chim lengmang zongah zeiti hmanh i a lehthal khawh lo dingmi thil kha anmah Kawlmi chung lila in a hong puak i thil a hong cangmi thil a si le hihi tlangcungmi telh in kanmah Laimi ca zongah kanmah kongkau kan i ruahnak ding ca i a herh bikmi caan ṭha pakhat ah kan chuak ti kha a van chuahmi an hong si. Le cucaah cun cu thil zawn tampi kha atu a buai lio he a hong si le buainak kong in siseh kha a luan ciami facts vialte a van i funtom dih tikah khan kan miphun hi fiang tein i hmuh khawh a si i kan hmailei kalnak ding lam a dotdot kha kha hlawhtlinnak ding teinak ding a dotdot hleihlak bantuk i a van chiah duahmah mi kha a fiang ngai in a um an um hna le vai cauk ṭha bak si tiah ka ruah. Rel zong a nuam, contemporary issue bak si, current issue bak si, atu bantuk buai lio bak i a buai lio mi kong tuanbia chungin van chuah i a buai lio mi kong tiang van tial khawh van tial manh zong hi upat awk a tlak ngaingai tiah ka ruat le cucu kan ca santlaimi bak a si. Hlawh kan va tlin ah a ṭha chinchin, hlawh kan va tlin lo hmanh zongah hmailei kum 20 kum 30 a rauh tikah cun hi cauk hi chirhchanh dingmi a tlakmi chirhchanh awkah a tlak ngaingaimi cauk pakhat cauk sung a si te dingmi ṭhiamṭhiam a si le cucaah na library i nai chiah ahhin na sungh hrimhrim lo dingmi atu lio kan caah teinak lam hmailei i a kan kalpitu ding ruahnak a kan hruaitu cauk ṭha hrimhrim a si ko tiah ka hmuh ve le caṭialtu Pu Za Bik Bual Teng amah cung lila upatnak nganpi ka pek ko. Kan i lawm tuk. Hi Reverend M Thong Kam hi a rel zong a rak rel cang i a hmuh ning van chimmi nih khan a van fianter chinchin i kan i lawm tuk i atu ah NUG government cu tin a um. Cucun SAC ralhrang cozah cu tihin a um i i cohlan ve lo khan ralhrang ah i puh veve si i hi lio te hi Chilean government zong hi rak dir seh rak dir lio a tik caan bak si le atu ah kan Pu Za Bik nih tu bantuk i a van ṭialmi cu a tik caan te bak si the right time bak ah a van ṭial i kha kan nung ah zong ah hihi kan ruah ve ding hrim zong khi a si. Cucaah cun hi a cauk ṭialmi hi rel khawh rel khawh lawng hmanh si lo khin a tak ah canter khawh ding tiang khin hi kei cu a vision ka van ka neihter colh ngaingai le kei zong ka rel ve lo kan rak cawk cio lai i a cawknak kha a zuarnak kha van chim ta aw ṭha maw nan zuar ning si lai ti kha man Si vai ah khan atu a paw zilo ah khan a tangte ah khan order nak kan van ṭial chih le Salai@yahoo.com ah khan order khawh si. Cun Indianapolis ah cun Laidawr kan chiah hna lai. Na Facebook na Facebook ID Facebook ID Messenger ah khin atu cu a foi cem i cu na Facebook ID kha van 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 chim lo cu ahcun a foi cem lai kha khan Messenger face ah khin atu lio cu kan hman cemmi a si. Oh, siseh, ka lawm tuk. Facebook rak tar hna la le Indianapolis ah cun dawr ah cawk Na Facebook ID na Facebook ID kha zeidah si Facebook ID? Salai Zabik ko. Salai Zabik, Salai Zabik. Asi Salai Zabik. Messenger ah mu kha khan A duhmi nih van hei order khawh colh si kha kha a fawi bik lai tiah kei ka ruah. Oh, okay. Kan i lawm tuk kha a si ahcun Chinland Gov sorry Free Chinland timi cauk Pu Za Bik Bual tiang nih a ṭialmi cauk cu atu caan thawk in kan miphun dihlak rel dingah release a si cang ti kha thawng Vaurong nih thawng kan in thanh ve. Ka kut beng hna usih. Kan i lawm tuk. Mm. Si tu bantukin hi kanmah Vaurong hi media kan si lem lo kan i tlang au phu kan si kan i ti i asinain kan duh zong duh lo zongah media kha kan si ve ṭhiamṭhiam in. Le cu tikah atu bantukin Chinland government kong atu lio linsa cuahmah i thil a cangmi kongkau book release tuahnak hin a van kan hman tikah hin kanmah Vaurong credit zong kha a let tampi na van kan kaiter ve le official bantuk ah na van kan canter ve i kanmah Vaurong zong kan i lawm. Kut biang ve hna usih. Vaurong team zong kha mu kan i lawm. Le na kan ṭhathnem i kan in ṭhathnem i na kan ṭhathnem pi ve kan na kan ṭhathnem pi tuk kan kan in zong kan in ṭhathnem pi ve kan i tuk bak mu. A ruang cu hihi a herh veve mi bak kan si. Le cucaah cun hihi atu lio caan ah hin cun cozah reprai neih lo lio mah cokcorei um lio cem caan ka duh ti ahcun meithal ai tlaih khawh le bang cun keimah hi cozah ka si ti hmanh claim khawh lio caan bak a si. Atu bantuk caan ah hin hi kan herh khun kan i lawm taktak ti kha ka van chim duh ve i atu a chim bantuk khan amah Facebook ID Zabik Salai Zabik Facebook Messenger ah siseh cucun Salai Zabik yahoo.com ah khan siseh kha khan a cauk zong kha order khawh colh a si ko ti zong kha van kan theihter cang i mah kha book release tuahnak program cu ka vial kha si selaw a cungah tampi kan i lawm. Le kha si hika ah kan hika hin Pu Mawi zong kha Pu Lal Siang Mawi zong na van lut i kan kei hi tawlrel pah cuahmah mi kha ka neih tikah khan zimawn messenger te um te kha ka van in manh lo pah le nangmah nih khan host na van kan van kan tlaih piak than rih ko la nang na van in tel ah khan cun le update ding te na kha ka van khawm suah ta lai i kho kha nangmah nih na lung um bia zong van chim ta cu khawh cun host kha van kan tlaih piak colh law week Salai Van Kung le he khan update ding tlawmpal te kan van nei lai kha caan van kan pe ta ti law ti kha nangmah sinah caan ka van in chanh lai. Okay, siseh, pathuai ka lawm. Tuzan hi zan sunglawi taktak a hun chuak i hika hin kan upat taktak mi biaknak lei ah siseh, cun biaknak lei thinlung put in Khrihfa thinlung put in miphun kong ah kan i bochan taktak mi kan pa Reverend M Thawng Kam nih a van kan telpi. Cun hika hin kan u a simi Pu Za Bik Bualteng nih a van kan telpi i a kan telpi mi dirhmun in hika book release hna a van kan tuahpi i kan i lunghmui taktak i tuzaan hi caan sunglawi taktak si. Tuzaan ah book release kan a tuah kan tuahmi cauk hi a tak i tlin kho sehlaw ti kha ho cio paoh nih kan chunmang sisehlaw kan i lawmhnak kha hika a cauk rel kho dingmi dirhmun in ho paoh nih kan i lawmhnak kha langhter hna usih law miphun le ram dawtnak le serṭhannak kong he pehtlai in tampi theihkauhnak le a tak i canter khawhnak ca thazaang a kan pe kho dingmi cauk a si caah khan a sunglawi taktak. I nan biahram kha tuan ah ka pa kha Reverend M Thawng Kam kha ka van thei lo i nangmah biacah deuh phun le seherh biachim dingah seherh biachim ah khan a si ṭheo lai tiah ka ruah i hnu deuh ah ka ra lut i tuzaan i hnu deuh ka ra luhnak a ruang zong kha tlawmpal te van mipi pawl van theihter ta ka duhmi cu ram chung i a ummi medical team pawl he khan zeimawzat meeting le i chawnhbiaknak te kha kan hon nei. Cu zong cu a hnu ah fiangfai deuh in ka hon chim ve te lai i atu ah ramri ah hmun thum ah ṭha tein Thantlang sizung bantuk sizung bantuk in mipi a zawmi hriamhma a tuarmi vialte i piah khawhnak ding le i zohkhenh khawhnak ding hnangam tein i zohkhenh khawhnak hnga ding ca safe zone ti a sepnak hmunhma pathum ah biatak tein operation teng tuah khawhnak ding tiangin hmunhma zoh le kha bantuk tawlrelnak kong he pehtlai in khan a si. Cu zong cu thanh ding a tampi mipi sinah a herh tukmi lawngte a si. I caan hnu deuh ah ka van chim ṭhan ve te lai kha kong he pehtlai in khan hika hin kan pa hi a van kan telpi keimah nih ka siaherhmi ka van hal ta lai i tutan i Thantlang khua Thantlang myo kan khualipi Thantlang peng nih kan i chor taktakmi kan i uan taktakmi mei kanghnak in hitihin ngaihchiatnak he kan hun um i chuahtak a si. Khua chuahtakmi bantuk dirhmun in king in mipi vialte hmun ka dang ah an vakvai dih tikah hin mah thawngpang na theih zanang cu Thantlang ah hmunhma a khuar i a ṭhu dirmi Thantlang ah nu le pa dirhmun in a dirmi caan saupi na si caah bochanmi na si caah mah thawngpang na theih zan ah hin zei bantuk feeling kha na rak nei, zeitluk in na rak tuar hi thil hi timi te kha na tuarnak na tuarmi kong kha tlawmpal in van kan chim kho ta law, na feeling zeitluk in dah a fah na theih timi kha chim awk that ahcun. Kai lawm tuk ko. A chim zia thiam hi a har ngaingai. Kei hi Thantlang ah pastor ka ṭuan kai thawknak a si i America i ka rat tiang hi Thantlang um ka si caah hin Thantlang a kaang Cung Biakhum ah a tong i a kutdong tiang an cik. Cun um ngam ti loin khuami vialte an zaam ti ka van theih zan ka van theih tan hi cu khoika ka um hmanh hi kai thei lo. Ka thinlung ah Thantlang biakinn le ka nun hi zeitik hmanh ai ṭhen kho lo. Thantlang lamthluan le ka nun hi zeitik hmanh ai thleng kho ai ṭhen kho lo. Thantlang tarnu tarpa hna hram lengmang i an kal dingmi hi ka celh bak lo. Khi an zamnak ding khuate lam vialte ka mitthlam ah a cuang dih. A chuk a cho vialte ka mitthlam ah a cuang dih. Zaw bu in kal dingmi vialte ka mitthlam ah a cuang dih. Khoika dah an vai dor lai timi vialte ka mitthlam ah a cuang dih. Zeitluk in dah ei in har lai timi vialte cuang dih. A cel bak in ka celh lo. Ngaih a chia tuk hringhran. Ka mitthli hmanh a tla kho lo. Ka thin a hun le ka ngaih a chiat le hi thinlung a fahnak a ngan tuk tikah hin ngaihchiat i mitthli tlak menmen lawng si loin ka nun bak nih hin a celh in a celh ve lo. A ka kai harh kai harh bak ko. Hi lio ah hin ziah hme Thantlang tal ah ka um ve lo ti hi rumro hi ka ruat. Ka tuah khawh hnga timi cu kai hngalh khawhmi a um lo nain hi vialte Thantlang nih an tuar lio i Thantlang vulei i ka um ve lo hi aw ti hi ka nun ah hin fei chunh bak in a ka chunh le ka rak celh hrimhrim lo, ka ngaihchia tuk hringhran. Si. Keimah pumpak in ka han ruah ve tikah khut Thantlang khua i a sami tutan i thil kan tonmi kong ah hin khuami dirhmun in nan tuarnak hi a fak hrimhrim lai i midang nih pengtlang dang nih miphun pakhat dirhmun i kan si ko bu zong ah hin mah ngaingai a tuarnak hmunhma dirhmun i kan dir lo tikah hin midang i tuarnak theihthiam piak hi kan i harh ngai tawn. Thi le lo a tongmi hna innchungkhur khar nih thih lohnak a tong bal lomi innchungkhur khar minung nih hnemhnak bia te hna kan chim tikah khin a puan pahlang ngaingai. Asinain a tong cangmi hna le fahnak a thei cangmi hna nih khi bantuk bia an chim tikah khin tampi khi an chim khawh i an thinlung ah a rak um cangmi thil a si caah khan cu ve bantuk tutan ah Thantlang nih hi bantuk harsatnak taktak inn le lo vialte kanghnak le kan pastor tiang in thah le nawn le kutdong tiang chik in tuahsernak a chia taktakmi Thantlang khuachung chungah ralhrang nih an tuahsermi hi mi tampi nih kan hmur le kan ka in kan in hnemh ko hna lai nain khuachung a ummi taktak tluk in hin cun midang nih hin fahnak hi kan thinlung chung taktak ah a um zong a um lo thlu kho men, kan i khat lo kho men khuachung ummi khuachung minung he cun. Le cucaah cun pengtlang dang le myone dang tete zong nih tutan i Thantlang harsatnak hi zeitluk in dah khua a hlummi Thantlang khuami hna thinlung chungah hin fahnak hi a al in alh lai, zeitluk in dah a linhsat lai i an ngaihchiatnak hi an mitthli tlaknak hi donh awk ṭha seh law a an ngaihchiatnak tah awk ṭha seh law zeitluk in dah a linh lai timi tiang khi myone dang tete zong nih Thantlang khua nan zawn kan in ruat tuk hna, thla kan in campiak hna, kan in bawmh hna timi pin lei ah a si khawh chungin zuanhnawh herhnak tete hmunhma ah zuanhnawh deuh in thazaang chuahpi deuh in bawmhchanh deuh in dirkamh deuh kha nihin ni Thantlang dirhmun nih a phutmi a si. Cucaah cun Thantlang khuami hna nih zeitluk in dah tutan ah hin midang nakin fah an tuar lai timi kha ho paoh nih kan mitthlam in suai ṭhan hna usih law a ra lai dingmi caan ah i dirhkamhnak hmunhma a herhnak ah kaa dang hmun dang tete khuasa deuhmi lamhlat deuh i khua a sami miphun khat hawi nih khan Thantlang khua dirhkamhnak caah thazaang tete zong rak chuah deuh hna usih ti kha Thantlang khuami thinlung put zoh in khakha kha ka van peh ta duh ka van chim ta duh mi si. Kan i lawm taktak. Le biadang deuh ah kan van kal ṭhan lai i atu ah hi khua kha mi khuapi vialte hi khuate kip ah i ṭhek le i darh dih cu an hon si tikah hin hihi hi atu dirhmun le bang ahcun an va tlikzamnak dirhmun pawl ah khan COVID zawtnak nih a va den ṭhanmi hna tampi an um. Le hi pawl hi zeitindah IDP pawl hi a va zammi hna pawl hi i zohkhenhnak ah Thantlang peng lei in upa dirhmun lei in thil tampi na thei lai kha ka zumh i hi pawl zohkhenhnak le i tawlrelnak kong hi pehtlai in zeiti bantuk in dah hma nan lak nan cawlcangh timi te kha tawifian deuhnak na kan chimh khawh ahcun kan i lawm ngai hnga. Si, kai lawm. Hi ramleng lei ummi a hlei in America ummi ti ko usih. Hi vialte hi CBC USA tang i kan um dih ko caah hin kan i bochan bikmi cu CBC USA hi a si ko. CBC USA zong nih ti khawh chungin bawmhnak pek ai timi a bawmh zong a rak bawmh cangmi kha a si ko le mi tam bik thazaang kan i funnak kha a simi CBC US hi kan hngatchan bikmi pakhat a si ko. Sihmanhsehlaw CBC USA hi a huap a kau tuk. Hi Hakha peng Thantlang peng menmen lawng a si lo. Kan miphun umnak dihlak kip khi a huap i a herhmi thil a tam tuk tikah hin a zawh cawk ding a si lo ti kha kan hngalh fawn. Cucaah CBC USA tang i kan um i CBC USA nih a kan hruainak ah zakhat ah zakhat in kan i tel lai kan ti ko bu ah hin cu i a va zawh lomi zawn te ah khin zeital kan ṭhahnem hnga maw ti kan ruah ruangah The Pastors Fellowship kha kan dirh i register zong kan van tuah cang. Cu nih cun pumpak nih phaisa kan thawh pinah Khrihfabu sin zongah caṭial in hal a um le atu hi a van kan kuammi hna zong an um. Cu nih cun atu hi hmun kip ah a Thantlang cu zaam dih a si, Lungler khua tang loin zaam dih a si, a kiangkap vialte kha zaam dih a si, tuan hnganpi in a hlei in camp Victoria camp a umnak kam a simi tlangpi le tlanglo cu zatceu uak hrimhrim kha rak zaam cang a si. Ka ti khan zaamnak kha a um tuk tikah hin ram le in Mizoram lawng hmanh si loin kanmah ram chung khuate dang cio zong i an zaam tikah ei awk din awk zong an i zo lo. Cun atu hna le bang cu a khuami nih van chim ahcun Hriangkhan khua hna cu COVID positive hmanh kha an van karh. Thantlang i an i zohkhenhmi care center i an i zohkhenhmi pawl kha kah an van ton tik i an zaam dih tikah khan a zeiti hmanh in anmah um lawng um awk ṭhat ti lo cu zaampi dih an si. Kha hna zong kha min kha hna zong nih khan tampi a va karhter lai ti khi a si kho ngaimi dirhmun i a dir cang caah hin kha hna vialte zohkhenhnak atu nai an van chimmi CI thlopbulnak tiang zong kha zeitindah kan tuah lai? Hi Kawlram lei in le CI van cawk i kuatnak ding zongah Thantlang cu motor hmanh luh ngam in a um hoi ti lo. Cucaah vei khoika lei tal in dah a luh khawhnak lam um la maw ti kawl in kha hna vialte ca rianṭuannak ding hi cu The Pastors Fellowship nih cun kan i hmaithlakmi a um le sinain kan tuahnak kha nizan tihmi rumro a si caah zei ngaingai cu tuah khawhmi cu kan nei rih lo. Cucu na van chim bantukin khi a bing deuh vak tein kanmah zawn bak a simi ca CBC USA nih i bawmh thlu awk a ṭha lomi zawn te a hlei i i hmaithlak awkah tiah kan ruah i kan timhmi kha a um ko. Eidin zong an har te lai ti kha a fiang tuk, zawtnak kong an har lai ti kha a fiang tuk. Cu lawng si lo, Thantlang peng cu atu hi SAC ralhrang kan ti lengmang mi hna caah cun annih nih Laimi an kan tei i CNF teinak dingah an target zung bak cu si kaw Al Qaeda pawl nih World Trade Center an i hmaithlak bantuk i an i hmaithlak dingmi hmun area zung a si ti kha a fian tuk caah atu harnak cu ai thoknak lawng a si. Hi nakin a zual deuhdeuhmi harnak a chuak cuahmah lai i ti ruah ruangah cu rianṭuannak cu thinlung in kan rak i timhmi a um ko le cucu mizapi zong nih nan kan theihpi i nan kan dirkamh i nan kan bawmh cio kha a herh tukmi thil an si ko hna. Le a dang tampi kan tuah kho rih lo cu si ai lei i zohkhenhnak ding eidin zeitel in dah kan i bawmh khawh lai tinak ding ca i khua rak ruah chungnak te a thawknak pakhat te lawng a si ko rih. Mm. Siseh tampi na van kan chim i a ṭha tuk hika ah na van chimmi pastor team tiang in nan van group nan van dir i nan van cawlcanghmi cu hmual a nei lai i thazaang tampi zong nan nei lai kha ka zumh i si kan miphun harsa a tongmi hna caah a lam kip in mah le si khawh ning chung in ṭan cio le cawl cio kha a herhmi a si caah nan i timh tuahmi tlam a tlinnak ding caah Pathian nih an bawmh hna lai kha ka zumh i Asiahcun hika hin tlawmpal te kan ubik hal ding te ka van in nei ta i cucu ka van in hal ta lai i caan lakkar te ah a van i pehtlai lo ngai nain van i lakthlak pah ko usih law. Na cauk chuahmi kha Mizoram, Kawlram, ramdang ah zeiti bantuk in dah a duhmi um hna sehlaw, in cah hna sehlaw, zei bantuk in dah ramdang ah kha kha va an hmuh khawhnak hnga ding ca timhtuahnak na nei maw? US ca lawng a bik in atu cu US ca cun fawi bai te asinain ramdang ca zeitindah timhtuahnak na neih? Cauk na chuahmi na timi kha vei kha si maw? Holh holh kong kha si maw? Eh, selo sia vei ah Oh, sorry. kan Pu Zabik ka van halmi si oh chikhat te. Si si bia biahalnak ṭha ngai te si. Keimah ca zongah mah kha ruah lengmang hau ding ka si ko. Vei hi atu lio cu cauk print a fawi ngai cang. Tuan deuh zongah cauk pakhat ka rak chuah i Rangoon ah kan print. Hika kan tuah dih nain hika hin uk 30 lawng ka print. Rangoon ah a dang vialte kan print dih le. PDF file an um dih le hei kuat ti print cal lawng ka si i ka ruahnak ah Laimi tampi cu Mizoram ah an phan cang i cun Mizoram ummi kan unau hna zong nih an rel ding ah a ṭha la ti zumhnak ka nei. Cucaah cun Mizoram ah kuat ti Mizoram hi cu India hi cu Aizawl ah printer a ṭha rua la ti ka ruah. Europe lei pawl belte hi cu a kuat in ma zin dek silo ah vei zong in PDF file zong in tlai deuh hnu cun ho paoh nih rak rel khawh ding in chiah khawh cu si. Cucu Mizoram ti bantuk hna cun zei ti bantuk zei bantuk khulrang in dah rianrang in dah na tuah khawh hnga? An duh ko lai cah khan. Ah si kha cu agent pakhat hei fial i kan hawi len tampi ko la. Tangka hi kuat i print nak tangka kuat si ko. Fa lung di le print anam bak long si ko zeihmanh hau lo la. Ve nithum nithum nili chung a dih ko la. Tangka hi kuat i print man hi liam long long kha si. Siseh. An duh ṭheo lai caah khan mah kha kha Mizoram ah print oh, na tuah ve cu a hau ko lai ti kha ka ruah i cun Mizoram lei tampi nih an duh lai caah khan le kha bantuk zawn tete ah khan a rang kho chungin na nangmah zong nih online tete ah information kha mipi sinah van phozar deuh le van luhchuahter deuh zong kha a biapi ngai lai i mi tampi nih kan miphun dihlak ning in na ca rel khawh nak hnga ding caah khan a biapi tuk caah Kawlram chungah teh na tuah khakha na tuah kho lai maw, na tuah ngam lai maw? An tuahpiak ngam lai maw? Si khakha khika le ummi he ceih hau la. Kan nih caan zeihmanh ṭihnak um lo, ṭih ding um lo. A um zongah ka ṭial lio ah a ka timi cu mu minung tampi ruahnak ka hal hna, phone ka chawnh hna, ka va leng hna. Pakhat nih a ka timi cu an in thah ko la dakaw a ka ti. Ram meithal man in tlaih le ram caan kal cu zeiruang ah dah cu cauk print lo cu kan um la ka ti. Ralkap tam tuk cauk chung ah cun ralkap pawl nih an sipuazi an tuahnak vialte, an tangka laknak le an biaha vialte ṭial chih dihmi si caah khan an rianṭuannak vialte, business an tuahnak vialte kha vai cut an in thah ko la dakaw ka ti. Kha vial kha si. Rangkun lei cu hawikom tampi chungkhat an um ko hna le i ceih te ding si cu zong cu ruahnak ṭha ngai si. Atu ka van ṭialmi hi a tlangpi cun ti ko ning law Chinram a free khawhnak ding ah, free Chinland si khawhnak ding caah roadmap, lam hmuhsaktu roadmap bantuk in ka ṭialmi si. Midang nih hinak ṭha deuh va ṭial te la ti zumhnak ka nei. Bu lian deuh la thil thei deuh mi nih sihmanhsehlaw an rak ṭial rih lo caah mi tampi kan i laklawh dih i an fiang lo. Ahodah kan i bochan la, kanmah te kan i bochan la ti man kha kan lung fiang lo i mi bochan ding phun rumro kan um. Khakha kanmah te ah kan tuah khawh dih, kanmah chung kan thazaang um dih, Pathian nih lam a kan siampiak dih, kan dirṭi lawnglawng a hau ti kha ka chim duhmi si. Tuan deuh ca upat ka print cang i cucu Chin miphun ṭhanchonak ti si. Nain a tlangpi cun development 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 roadmap for the Chin society tiah a min zong mirang ka pek chih le zong cu Chin miphun kan ṭhanchonak ding ca roadmap ti kha si i 2017 kum bawh khan ka print le lai Thantlang ah book release kan tuah i hi tuzan ah Baurang nih ka tuah piak ca tampi ka lawm ti ka ka van nolh chih duh. Pakhat te hal awk ah a rem hnga maw ti kha ka ruat pah nain kan hal ko lai le chim awk a rem lo a si ahcun chim lo in um ko law. Atu ah cauk na chuahmi hi van zuar na van zuar na van zuar lai i tam nawn pi hna phaisa hei hmu law cu na hmuhmi chungin cun zei bantuk miphun dothlennak ca maw pakhat khat a herhnak ah nangmah thinlung ah hi hi nangmah pumpak ca zong cu a herhmi cu a va si ko nain khantuk te va hlut duhnak va hlut dingmi ti bantuk plan hna timhtuahnak hna na nei maw? Khakha chim awk a ṭha ahcun chim khawh si. Biahalnak ṭha ngai na van chuahpi lengmang ka lawm. Mah kha keimah zong kai ruat lengmang mi si. Midang zong nih ka hal te la ti ka rak ruah pah cia. Le tuan deuh ah hramthok cem ah ka chim bantukin hi cauk hi kan hmuhmi vialte hi hlut dih ding si. A print nak man lawng lak i dang vialte kha hlut dih ding tiah khan kai ruahmi si. Le cu cu khoika na hlut la ti kha a hal khawh si rih. Silole zeicahdah na hman la ti kha a hlutnak ding tampi caah khan. Van van pe law law ko ca khoika dah na hlut lai. Te se mak kha ai khat dih. Zeicahdah na hman lai kha aw. Te tawi te le kha aw. Kha vialte kha ai pe dih i keimah ka ruahmi cu atu vai ah cauk chung zong ah ka tel le cu zeidah si ti cun kan luatnak ding hi meithal si, meithal tuk si, hriam si, meithal kan ti tikah meithal lawng kha si thlu lo le mu a zapi khan si le a tlangpi cun hriami meithal i ukmi kan si le kan luatnak ding meithal meithal si le bianabia zong ka tahchun Bible ca chungah mi pakhat nih lo chungah lungvar um ti ka theih tikah cun a neihchia vialte kha zuar dih i kha lo kha a ningpi in va cawk ti kha a si. Mah bantuk khan kan nih zong nih kan luatnak ding zeidah si ti kan theih cun kha khan kan zuan hau ko. Kan neih vialte ka khan kan hman hau ko. Kan hman lai, kan luat ve kan luat ve kan luat ve fawn la. Kha hmannak ding ah atu zong ah ka van ṭial sia midang zong forhnak ka tuah. Mah cu ka tuahmi zeidah si ti cun hriam ser ding si. Kanmah te kan siam lo cun hriam thong 20 thong 50 tiang kan ser hau. Cawk ding kan hmuh cawk la lo. Kanmah lawng kan ser lo lo. A si khawh caah a si khawh cun meithal sernak hi ruahnak zong chuah cio a tangka i meithal cawknak cha cu meithal ser kha ngasio chimhnak cha cun vaya nga peknak cha cun ngasio chimh ding kha a biapi ti ka ruah. Cun A si khawh ahcun hi zawn hi meithal ka sim khawh ding hi biatak tein hmaithlak ding ah ka duh ngaite. Le um, tuan deuh ka chimmi ah khan ka van ngatmi ka siaherh ngaimi an um le ka van peh te hna hnga maw ka ti. Duhsah deuh na van peh lai caan ka van tenh ta rih lai mu caan dang. Si kan i lawm. Cauk a cawtu paoh a cauk a ṭialtu zong nih miphun le ram caah a ṭial a ṭuan. A cawtu paoh zong nih cauk a cawtu paoh zong nih miphun le ram caah kan cawk ti kha a si. Le a zei paoh kha miphun le ram caah atu kan dothlennak caah kan i tel dihnak a langhnak kha si. Kan i lawm taktak i a hnu deuh ah kan van in hal ṭhan lai chim na duhmi tete caan van zoh un. Sela hika hin update kan van ngai ta duak lai i Australia lei in update van tuah ta seh law. Tha siseh a tawi khawh chung tawi in ka van i zuam lai. Australia lei in Zahan ah khan Emergency Medical Team timi kha zahan khan van dirh a si i cu le cangka tlangval Sang Hmun te chungkhar le a farnu Van Naih Par hna nih Health Department caah tiin dollar thongkhat an van chuah. Salai Lian Hmung Leitak khua in Amah hi a dam ve lo i pension a ei vemi si i a birthday laksawng a hmuhmi te icon icon i dollar thongkhat tuzing ah a van thawh. Kan i lawm taktak. Cun kanmah Australia ram chung Melbourne khuachung in Pakenham Khrihfabu An pastor ah Pastor Mang Hre a ṭuannak Khrihfabu hna nih dollar 5000 an van chuah. Cu a zapi tein nihin ah hin 7000 a si Australia lei in. Le zahan zan ah khan New Zealand Wellington in upa pakhat a simi Pu Ngun Za Kham nih phone a van ka chawnh i Wellington lei in hi kan dothlennak caah vanral vennak ah tiah dollar New Zealand dollar in 30,000 le 40,000 kar hi kan hmuh cang nain Tampi khawmhsuat ding a um rih caah a hnu deuh ah thawngthanhnak taktak cu kan tuah te lai tiah a vun ka ti i cucu New Zealand an cung zongah kan i lawm. New Zealand ah hin hmun thum ah Laimi an um. Auckland ah a cheu, Wellington ah a cheu, Nelson ah a cheu an si hna i cucu anmah lei zong kha an umnak hmun cio in ṭan an lak cuahmah lio a si ti zong kha a kan ngaitu kan dihlak nih hong kan theihpi u ti kha chim ka van duhmi si. Kha Pu Mawi kai lawm. Mm. Kan i lawm taktak. Uh, Australia lei in thong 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 sarih uh, a petu hna innchungkhar khar bawipa uh, Khrihfabu thong nga a petu hna Khrihfabu Cun thongkhat thawkkhat in a petu hna pumpak Bawipa Pathian nih let tampin thlua chuah ko hna seh. Lunglawmhnak ah pei van bengh piak ta hna usih. Pei bengh lo ngah lo. Ah, thawngpang ṭha tak si. Hi a si ahcun Dr. Bawi sin in update kan van ngai ṭhan ko lai. Van fonh pah lengmang ah na nuam le. Si, nuam uh, si tuzan kan caan hmanmi hi van sunglawi ngai phun dang tein special in tu hi a sunglawi kan i lawm. Le uh, ka Tuzaan i van kan kuammi kha i nan min le zel le number le nan min taktak kai dang tawn le kha ka pehtonnak khan ka buai khem le a si khawh cun lai le nan khua min khi tek message kan ka kuat chih u law kha khan record kan tuah ning kha tlam a tling deuh i cucun hi a hnu deuh ah hin a khua khua a tlang tlang bantuk kan cawlcangh ning te zong khi research tuah deuh awk zong khin kan duh i mah hi zong hi a khua kan ṭan kan lak ning a pengtlang ṭan kan lak ning te zong hi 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 a herh ngaingai mi si bantuk miphun huappi cawlcanghnak ah hin le takha record kan tuah a herh caah khan rak kan a si khawh ahcun nan khua min kha van kan kuat chih ti kha ka van in nawl ko hna le ka hin Bawi Sang timi min in jail a rak lut i mah hi na khua min kha ka pehtonh thiam deuh lo le ka thong dor dor thong ka rak lut. Cucun Humtu Bawi timi hi a si dek maw khakha Bungtlang khakha dollar 1000. Cucun Bualsang timi min khan dollar 500 ani hi ai ve a si rua. Khakha ai ve sin kan ka van pe ton thlu thiam deuh rih lo. Cucun Hakha Cawbuk in Khuk Lian Khuk Thawng timi zel ah rak lut i kan khan 1000 na rak thawhmi rak lut. Cun Tial Khen min hin dollar 1000 rak lut i a khuai tial lo kha bes ka nga rih lo. Khu si Khuk Khuk Lian the dollar ton kha Khuk Lian khi khan dollar 1000 a si. Cucun a 3000 Haiphai 3000 sinin dollar 500 a rak lut i khakha a dihlak fonh ah hin 5000 ka ti lai cu a rak lut i zahan i Raleigh Chin Baptist Church i nubu nih nan man kuatmi zong kha ka rak hmuh cang. Dollar 2000 zel rak lut zahan ah khan lut kho deuh lo i zong ka rak kan rak hmuh cang. Kan rak lut kan i lawm tuk. Cucun Ohio lei khan Ohio lei kha hika a phu deuh khan regional deuh khan nan i komh in nan ka kuatmi kha cazin nan ka kuatmi kha si tam ngai tam ngai dollar 15,000 hrawng a si. Khakha cu Friday ninga zan khi special night kan ti khi ah khin Amarillo lei he bia he hla he anmah zong kha an man an rak chuak te lai i khi zan ah khin Ohio zong kha kemh chih in sunglawi deuh in thanh khawh kan zuam te lai i Friday night ah khin tlamtling deuh in kan kan in thanh piak te hna lai ti tu kan si law nan kan kuat mi kha kan rak hmuh ko ti zong kha van chim ka van duh i kha vial kha update keimah lei ka van tuah khawh mi si selaw khua min ka van theih lo mi kha a si khawh ahcun nan khua min kha rak kan rak kan kua kho kan duh ko kan record tuah ning kha tlam a tlin lo caah khan nan kan kuat khawh khan cuka khua ka si ti te kha van kan rel piak ko ti kha ka van in nawl ṭhan hna. Cu vial cu van si ko rih seh tampi kai lawm. Dr. Boy Biak Ceu Kham timi kha a hung lut lo te ka van kuat a ti. Ka van zoh thlu lo sila. Biak Ceu Biak Ceu Kham a khua kha Senthang peng za za thal za thal ti sro da ka te. Za thal sakla za thal. Za thal. Za thal se. Au ka man ron cang ti hi ma kha update man tuah kha ka man phil piak sual ah khan cun amah zong a van zoh ve lai ca khan mu. Chung kha a van mi pali nga hna a van rau tawn na mu. Van zoh ta hau. Phaisa van hmuh phaisa van hmuh tikah kan van tuah ṭhan te la. Zel zel ah kha zei min dah a luh timi te kha zel an luhnak le an min kha ai dang lengmang te kha tikah khan ka buai camnak si ma kha. Okay kha. Pe ton an hau le ma mu. Ka van ka van than ṭhan te lai. Le tu vil ko seh kai lawm. Siseh. A kan i lawm taktak tuzan hi nubu ta kha kan fonh chih lai ma tuzan ca 2000 kha. Ka fonh chih lai lo ka zahan ah ka than. Zahan na than mi te se cun. Tuzan hi 12,000 kan hmuh tinak si. Tuzan ah hin ram le miphun caah mipi nih dothlennak kut caah kut nan rak samhmi 12,000 vau rawng ah kan hmuh tinak si. Petu vialte nan cung kan i lawm. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Le Pu Pu Thawng nangmah caan ka van in pek ta lai. Hal duhmi zong siseh hika kan pa Reverend M Thawng Kam Thantlang lei le dirhmun zong siseh amah hi na hal khawh. Amah nih khan vei ah saherh bia khan van chim pah thluahmah ko i van hal awk ngaingai ti cun kei ka nei lai lo. Nain tlawmpal te nangmah nih update bantukin na van chim te ko lai na khan tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu mipi nih kan van fian deuh awkah emergency medical team timi zawn te kha hika kan host a kan ṭuan piaktu Pu Mawi nih hin tlamtling deuh in a van chim te lai nain tlawmpal te van chim chung ta ka duhmi cu sanzan khan tlawmpal kan chim bang cang i tu thladi hin cun van lei ralvennak hi a tlang kan van kawm pah lai i cu zong cu Dr. Bawi nih a van chim cang bang tuk khan hi nak ṭhawng deuh in kar kan hlan khawhnak ding, kau deuh in tam deuh in rianṭuan khawhnak ding kha a lam kan van dap cuahmah i atu i emergency medical team timi hi atu ah kan mipi pawl kha a kenkip ah an i ṭhek pinah kan ralkap pawl hliam a tuarmi hei ti bantuk damlo zawtfah COVID he zong a si tikah khan zohkhenhtu CI cawlcanghnak vialte kha hika kanmah vaurawng nih hin hi hmun hin cawlcang ding khi si. Hi hmun hin cawlcang i a herhmi paoh kha kanmah nih khan tawlrel ding khi si. I a herh ning cang cu hika pumoi nih khan van chim te lai i dollar ting khat hrawnghrang hi a tlawm lei ah dih ding dirhmun ah kan tla. Le kha ti khan nan thazaang rak chuah cio u law van lei ralvennak cu nan van buai lo dingah kan phit lai lo nan hitin kan thlai ta ko la hitin kan chiah ve ko lai kan chiah ve ko lai i tuzan zong ah hin emergency medical caah hin van thawh khawh thluahmah kha kan si cang. Zahan zan khan an van thawh cang i le atu lio kan mipi dam lo COVID in siseh cun kan ralkap hna ai hliam khuaimi tete hna siseh zohkhenhnak dingah lungrethei ngai in kan um i khan nan kut rak samh cio hram u law dollar ting khat hrawng a tlawm lei ah cawlcangh kan hau timi te kha zahan zan zong kan chim cang i Pu Mawi nih hin tam deuh in a van chap te lai i amah nih fiang khun zong in kan host nih hin a van chim ṭhan te lai timi te kha ka van chim chung ta. Pu Mawi kai lawm. Ṭha tuk. Kan i lawm tuk ai. Uh, sia cun hika zawn ah kan pa kha nangmah lei ah van in hoi ta ṭhan u sih law atu i Thantlang kong ṭheo ahcun van van ti u sih law atu ah hin Thantlang khuachung ah hin khua a sami ti bantuk a ṭhu dirmi ti bantuk hi minung hi an um el maw a dihlak in maw an chuah dih ko cucun Thantlang khua dirhmun hi ti le mei te hna hi zeidah lawh a ṭha maw ṭha lo ti bantuk a chung ṭhu dirmi pawl zong cu an um a si ahcun zei bantuk pawl deuh thlan um hei ti bantuk pawl le cucun hihi hi nangmah nih na hmuh ning le na ruah ning ah tuan ah van fuk zau awk hna ṭha hnga maw ti hna kha nangmah ruahnak sawhsawh bantuk te kha tlawmpal te update na van kan tuah khawh ahcun Thantlang update atu lio i Thantlang khuachung update. Si ngai ne. Tuchun hi Thantlang lei he kan i chawn lo. Cucaah cun direct in an kong kha ka van theih lo caah nanmah hmanh nih nan rak theih deuh men ko lai. Ka theih donghnak tiang ahcun Thantlang khualeng deuh vak ah a ummi Saya No Mang nih ngakṭah a zohkhenhmi hna minung pakul le anmah kha an um zam lo tein an um ti kan theih. Cu hnuah Thantlang ka zamtak hrimhrim lai lo tiah a titu thlacammi kha paruk pasarih hrawng an um i cun Thantlang khua nih khuanu khuapa ti i i bochan i biaknak lei Baptist lei zong nih kan i bochan ngaingaimi Pu Lawm Bik kha zaam lo tein a um i anmah vialtu cu minung pasarih pariat an um ti tiang kha ka theihmi a si. Zaam kha an thinlung ah a ṭih zong um kha an ṭih ve ko nain zumhnak ruangah a zaam duh bak lomi an um bantukin Pu Lawm Bik hi hi Thantlang ah thil pakhat khat um selaw thei lo bakin maw kan um ko la ti ruah ruangah zeital va tong ko sih ti i a ummi a si. Le cucu an an um hna. Le zeitik ah dah an kir hnga ti hi cu thil umtuning ruangah thil umtuning nih a neih ko lai tiah zumhnak ka nei. An zaam tikah hin zaam ruangah harnak ton dingmi hi zakhat ah zakhat in a fiangmi khi a si. Zaam lo nih kan an zaamtakmi ṭih an zaamnak a ruang ṭih a nungmi hi zeitik ah zei vial ti hi a fiang lomi a si. Cucu ral hmun ah kan um ti i ruahnak ruangah lau tuk in an zaam dihmi hi a si le zaam hi a fawi hleimi a si hrimhrim lo. Mi tampi nih kir hnawh an duh hrimhrim lai ka zumh. Sihmanhsehlaw hi zaam laklawh cang hnu i kir a harnak tampi um caah hin fawibai te ahcun an kir lai ti ka zum lo. Sihmanhsehlaw keimah saduhthah ah khin cun a cak vak deuhmi hi cu kir i hngah hi a biapi ngaingai ve tiah ka ruah. Uh, kan zamtakmi ven zong hi ram ca i ṭhathnemnak nganpi pakhat a rak si ve. Le cu ruangah cun hi kong ah hin zam nih hin himnak zeimawzat pe hmanh selaw kan hngah ruangah himnak a um dingmi zong hi a um ve ṭhiamṭhiam caah hin cucu thlauthlu awk a ṭha hrimhrim lomi si tiin ka ruah. Ṭih le ṭih lo kong kha cu phundang va siseh, sinain um hi kan herhmi a um ve tiin uh, ka zumh. Mm. Siseh. Uh, hika hin tuzan a bik in nangmah hika hmunhma na hon ṭhutnak hnawhchan cu Thantlang kong he pehtlai in a bik in uh, a si. Hika a donghnak cu a si lo fawh. Mah belte cu Thantlang khua in khua, khuanu khuapa ka dang hmun dang a ummi hi nih hin hika hi an rak zoh dih ve lai i an umnak hmun tampi nih tlawmpal thawngpang an theih a theimi tampi an um lai i kha hna pawl sinah biacah na duhmi le Thantlang khuachung minung nu le pa u le nau pawl sinah pi le pu sinah biacah na duhmi le thazaang pek na duhmi bia te kha atu te ah hin van kan chimpiak ta hmasa law cu hnu ah caan dang zoh in biadang te hal awk ummi zong kan i hal lai i na siaherhmi khuami sinah chimnak caan zong hi a lang hlah cun na nei kho lai lo le hika hmunhma hi Thantlang khua va ṭhu dir law hika hmunhma bia na chim bantukin hin na chim dingmi bia kha aika atu ah hin van chim ta law. Kai lawm tuk. A zaw a fakmi caah hin zeiti hlei in i cah awk a um lo. Dam hram hna seh, an lung ṭhawng hna seh ti kha a si ko. An zamnak hmun ah thihnak ton khawh a si. A tong ciami zong an um. Le hi kong zong ah hin lungfah tuk hlei ding a si lai lo. A kan vuitu hi vulei bak a si ko ti ruat in kan ram nih kan khua nih a tonmi ruangah a si ti i i lungsak te va um ding kha cucu ca ka duh hna. Pakhat, a nung rih, a dam rih, a ṭhawng rih mi hna nih an ton dingmi harnak hi a um ṭhiamṭhiam ko. Atu kan chim lengmang mi cu si, eidin kong a har lai, sii-ai kong a har lai, ṭhutdirnak kong a har lai, kha vialte kha si. An zaam lio ah hin motor neimi nih tam deuh an i ken khawh men lai. Cucun ramleng in ai kua khomi nih tam deuh an i ken khawh men lai. A phaisa i va um ko zongah a cawk awk zong um lo kha um ṭhiamṭhiam ko lai. Le nunnak kong ah a har la ti kha a fiang bakmi si. Sihmanhsehlaw atu lio caan hi a hihi kanmah chung ca timi caan a si bak ti lo. Dihlak ca bak a si. Tlangrua an zam, thlualam an zam, congthia an zam, thau an zam, tikir an zam kha Mizoram cu chim hau lo in va um seh. Kan ram chung i an i dornak hmunhma cun an va kalnak khua zong hi harnak fakpi an va pek hna kha a si cang le harnak zong an i hrawm bantukin an neihmi thil hrim hi nan neihmi thil hrim in nan i hrawm caan bak a si. Zarhkhat ah nangmah nih ei ding na neih i pakhat nih nikhat ca lawng ei ding a neih tikah hin nangmah caah zarhkhat naa chiah hlei caan a si bak lo. Cucu atu lio kan ram nih a kan pekmi thil a kan chuahmi kan i thim lo kan tonmi thil a si cang caah hin atu lio hi kan ning te i kan ei ai rual caan, kan dam ai rual caan, kan ei khawhmi tawk a ni hmanh zong khi a donghnak ni hmanh zong khi a vai rual caan bak si. Le cuti i i hi harnak lila zong hi kan tuar i kan hmuh lawnglawng ah hin teinak kha kan nei kho la tiah kei cu ka zumh ko. Kan zamnak hi kan himnak caah kan zam ko nain mah himnak ca lawng a ruat ding kan si hlei lo. Hi ral hi buainak ca i ai pemi CDF hna cucun hi CNA CNF kan ti lengmang mi hna ca lila hin kan zam bu ah hin kan nun ve a herh ti kha i ruah rih ṭhiamṭhiam ding kha a si ti hi cah ka duh ngaingai mi hna si. A fawi maw ti a fawi lo sihmanhsehlaw a fawimi in hlawhtlinnak kan hmu lai lo. A harmi kan lonh khawh lawngah hlawhtlinnak kan hmuh lai caah kan neihmi zong kan i hrawm hau, kan caan hmanmi zong kan i hrawm hau. Cucun kanmah lawng si loin hi a chuahnak hi khi anmah ruangah si ti i sual vai phawt lei lengmang si lo i anmah ca lila kan dir ve hau ti kha i ruah hrim ding ti kha ka thinlung ah a um ngaingai ko. Cucu an lak zong ah um ning law cucu ka chim dingmi a si ko hnga. Kan i lawm taktak, ṭha taktak. Thantlang khuanu khuapa atu bantuk in na bia a theimi an rak tampi lai. Na bia nih hin thazaang tampi pek hna lai. Ruahnak thar zong a chap hna lai i an caah a hlawk taktak lai. Ka zumh tuzaan i bia na chimmi pawl hi a caan a tikcu caan he man a nei taktakmi bia lawng te si i kan i lawm taktak. I keimah tlawmpal te minute 2 3 hrawng tein emergency medical team kong kha update ka van tuah ta lai i atu ah kan miphun cu kan theih bantukin Thantlang khua hna cu chuahtak dih a si tikah khua kip ah tlik le zaam cu a si. Cun ral i doh cuahmah ding cu i hmaichong a si i i doh cangnak zong a si i hliamhma tuar tete zong kan um i an i thlop cuahmah i ram chungah ummi medical team pawl hi kan miphun chungah doctor thiamthiam lawngte aa fonh i team a sermi an si i volunteer lawng tein anmah pumpeknak lawng tein a ṭuanmi an si. I Camp Victoria he pehtlaihnak in zeipaoh hi Camp Victoria tiang zong khi anmah nih hin zeipaoh hi an hei tuaktan dih, an zohkhenh hna. Doctor te zong a phunkip in zei bantuk zong kha anmah nih ṭuanvo kha an lak dih cikcek. Le atu ah khin atu ral kan van i kap cuahmah cang lai caah mipi zong hi zaam le a sepnak deuh ah va um chung kha a hauh lai caah ramri paopaoh khuapi chung sizung kha fuh awk a ṭha ti lai lo. Khuapi chung sizung kha fuh awk a ṭha ti lai lo caah khan ramri deuh ah khua ramri deuh ah a sepnak ding hmunhma kha an zoh le mahka khan raltuknak i aa hliammi lawng si loin kan mipi hna a zaw a fak i a zual a kai tukmi pawl operation tuah haumi tiang pawl kha kha vialte tuah khawhnak dingin khan hmunhma pathum zoh a si. I sizung bantukin zeipaoh operation tuahnak hriamnam zong tling te chiah dih ding a si. Le kha vialte kha ral biatak te kan van i tuk taktak tikah cun a chunglei pi minung zong kha ramri lei ah hon i thawn dih thluahmah kha a si te lai caah khan cucaah cun a sepnak hmunhma ah sizung taktak bantukin hmun thum ah tuah timh a si. Cun mobile clinic phun in motorcycle hmang in doctor te kan neihmi le sayamah te kan neihmi kha a herh ning i khuakip rawng hleh kho ding in si he ai he cun a herhmi hriamnam a hmemi he a herhnak paoh i kal khawh i va zohkhenh khawhnak ding tiang in khan thilri zong kha timh timhcia ding kha a herhmi lawngte kha an si caah timhtuahnak ngan taktak si. Le hika kan Pu Thawng nih a chim cang bantuk khan dollar ting khat nih hin a zat lai maw tiah cun a zat naisai lai lo. Tu zan ka rak luh lai te kha ṭha tein phone meeting kan van tuah pah i thil sining kha kan van i ceih tikah khan hi emergency medical team hi Khrihfabu kip le pumpak kip le khua kip pengtlak kip nih nan theih dingmi cu pengtlang caah si lo Chin miphun huap in a kalmi an si. A herhnak poah ah a ṭuan dingmi, a herh ning i um dingmi an si. Chin miphun huap a si. Pengtlang huap a si lo ti, pengtlang ca lawng ah a si lo ti kha nan theih lai. CNA CNF ca lawng zong a si lo. Kan miphun huap in a si khawhnak hmunhma poah ah cawlcanghnak ding kha a si. Le cucaah cun hi budget kong he pehtlai hin voikhat tuah lawng a dih dingmi si lo ca GC ti a kal dingmi si caah khan atu kanmah vaurawng he khan pehtlaihnak ṭha tein kan nei i ṭha tein lungtlinnak zong kha kan nei i kha medical ca he pehtlai in fund Khrihfabu zong nih siseh mizei bu zong nan si ah mizei pengtlang nan si zongah kha medical team kong he pehtlai in phaisa paohpaoh kha cu vaurawng ah ṭasin in anmah nih budget ṭha te suai in khati in i chanh ding kha a si lai. A cham kha le mipi nih an rak thawhmi paohpaoh kha khika khin a herh ning in kuat thluahmah ding kha a si colh lai. Le cucaah kan doctor te pawl zong an i biatak taktak. An re a thei taktak. Volunteer an he an ṭuan i cucu lahkhah zong ei loin cuticun an i pumpekmi kha a si. Kan miphun nih a rauh hlan te ah kan herh dingmi a biapi taktakmi mipi zong khuapi chungah sizung kalnak a um ti lo tikah khan mipi ca ral i kah i hliamhma tuarmi lawng si loin mipi vialte zong sizung i Thantlang sizung i an rak kal bantuk Hakha sizungpi an rak kal bantuk phun i kal khawhnak ding dirhmun tiang kha timhtuah a si ca khan tu hi rian hi rian ngan taktak a si. Kan mipi dihlak Khrihfabu dihlak nih thlacamnak he zong kan ṭan a hau i pekchanhnak he zong kan ṭan a hau i a herh ningin pumpak ah siseh Khrihfabu ah siseh a herh ningin thawng i thanhnak le bawmh i halnak tete zong kha a rauh hlan ah a hon a caan kha a hon phan lai. Hi cuticun atu i a herh taktakmi emergency medical team kha atu zong hin an cawl cuahmah. Leiba an nei cang. Leiba an nei cang i cucu medical ca i a chuakmi a chung paoh kha rak kuat chung a si. I a ba bak he rian an rak ṭuan. I chawhvah dah motorcycle tiang zong kha a ba in rak lak si, si zong a ba in rak lak si. Atu le bang cu COVID a zawmi an tam tuk tikah khan kha bantuk van i thlopnak ding zong kha a ba lawng tein si kha lak thluahmah a si. Le kha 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 cham ding lawng te a si i atu hmanh ah hin tampi rak hman cangmi phaisa kha a um. Le cucaah cun kan mipi kan dihlak in hi medical emergency medical team caah hin a herh ning in kha mizaw pawl ihnak ding temporary sizung kan ti lai kha pawl zong kha ihkhun tete kha ser i kha sizung phun in khan ser i ihkhun 30 40 50 chiah khawhnak ding phun in khan a sepnak hmunhma khan kha bantuk tete tiang zong kha tuah dih ding a si lai caah khan phaisa he tlawmte lawng nih a zat ding si lo tampi kan herh lai. A biapi taktakmi thil a si caah zeidang ah a phunphun ah thawhbur kan thawh cuahmah cio ko bu pinah khan atu emergency medical team caah hin CI lei i kan miphun kan i zohkhenhnak hnga ding ca kanmah te zong biatak tein cawl kan hau i hriamnam le bong cu operation tuahnak le bong cu an man a fak fawn. Neih lo awk le a ṭha lo. A zawfahmi operation tuah dingmi va um sual ah khi Aizawl tiang va phurh, Lunglei tiang va phurh, a dihmi phaisa vialte va liampi kha vialte kha um lo ding in kanmah tein ramri a sepnak hmunhma kanmah ram chungah tuah khawh ding in kha vialte kha timhlamhnak neih a si. Cucu mipi vialte nih thlacamnak he cu zawn ah cun rak i tel ve kho ding in thlacamnak he chawva he i tel kho ding in khan thawngthanhnak le sawmnak zong kha ka hin kan van tuah duh i cucu thaizan lei kip caan lei ah an anmah nih a caan a rem an ti si cun anmah medical team chungin biachimtu ding tete zong kha rak an duh ngai nain an van i relrem lo tuk rih cun line kha a chia tuk tikah khan si an a herh a si ahcun anmah zong hi aa relremmi a sepmi minung an um si ahcun hika zong han an ṭhu ve te lai. Cun a bik in audio sawh zong in an aw zong in biachimnak zong kha hika hin an rak langhter te lai. Khati khan a kenkip lo i i pehtlaih kha si loin khan anmah rianṭuannak ṭha te clear te a kal khawhnak hnga ding caah khan hmunkhat te ah i pehtlai i khati te khan budget kha ṭha tein luanter kha an duh a herhmi kong kha le kha ca khan atu kanmah vaurawng he khan pehtlaihnak ṭha te i ser i meeting kan tuah i khati bantuk i ceihmainak te kha kan neihmi kha a si ti kha mipi nan dihlak nan theih dingah thawngthanh le update ka van tuah duhmi si. Tampi ka lawm. Hi ka hin kan ubik kha Pu Zabik kha atu kha caan ka van in pek ṭhan ta rih lai i sau tuk lem loin minute 4 5 hrawng hrang 4 hrawng hrang na lim khawh ahcun a ṭha tuk hnga. Nangmah. Hika hin kan ubik kha. Si, caan ka pek ṭhan le kai lawm. Kan rau ngai cang i tlai ngai cang le tawi ti lawng in chim van chim ko la. I tuan deuh ka chimmi kha ka van nol rih duhmi cu federal hi kan herhmi cu si. Federal a hal hal ding si lo kanmah nih kan dirh lai. Chinland government kan ser lai. Chinland government nih federal a kan dirhpi la. Mah cu ahcun lamhruaitu a ṭha ngaimi cu CNF ṭhiamṭhiam si ko. Politic lei ah kan a thei cemmi an si. Cun Chinland government zong hi a rak dirh balmi an si. Anmah tu biatak tein bawm hna selaw biatak tein bawmh lo ahcun annih cu ral tuk peng caah khan tampi in kalpi kho lai lo caah biatak tein bawm hna sih. Cun organization lianmi zong nih kan ti khawh cun tuah khawh zuam sih ti kha ka van nolh chih duh. Cun kan herh cemmi cu Mizoram le India bawmh kan herh cemmi si. Ramdang bawmh kan ceih lengmang Europe, USA kan ti. Adang kan ceih lengmang. Kha vialte nak kha a biapi cemmi cu Mizoram le India an si. An kan bawmh duh na hriamnam in kan bawmh khawh. Cucaah cun India hi lobby nak ah tangka tampi haumi si. Hi bu lianmi nih hrimhrim nih India cozah ai biatak tein lobby tu kan hau. Mizoram zong hi a kan dawt ko ti sawlawng ti ding si lo. A hmun zong ah va kal i lunglawmhnak hmurka tein va chim ding si. I a biapi cemmi cu India cozah kan si. Cu bantuk rualrual in pakhat te van pek ka duhmi cu kan fanau le an si rih. Kanmah nakin kan fanau le an ṭhawng deuh, an thei deuh, an hngal deuh. Cucaah cun Laimi kan ṭhawn chin lengmang ding hi, Chinmi kan ṭhawn chin lengmang ding hi a rak khi ai peh thluahmah ding si. Sihmanhsehlaw atu zawn hi zawn te a cah si cun kan ṭhawng te la lo. Atu kan fanau le tampi Laitlang an ti sul kum le riat kum le kum le riat kum 20 nih hriamnam tlai dih cang cu. Atu hi ka kan fale kum hlei kum 20 hrawng minung nih ral kan tu din thei sisai lo hi. Cun kannih cu bill tam tuk pek ding kan nei cu. Annih cu kan fanau le bill nei lo, leiban nei lo cu. Thong 20 ne thakhat thong hnih hmu cu thong khat an hlut khawh, thakhat thong khat hmanh an hlut khawh cu an duh le duh lo si. Cu lawng si loin anmah chung i kan rawnh khawh dingmi hna hi atu dak caan ṭha ti lo i hihi biatak tein Khrihfabu zongah CYO zong nih hopaoh nih kan fanau le chung kan luh bak hau. Kan luh khawh ahcun kan ṭhawng tuk la ti kha ka van nolh chih duh. Hi ka cauk donghnak lei ah ka ṭialmi cu thluachuakmi miphun ti kha ka ṭial. Thluachuakmi miphun kan si maw? Kan sinak ding caah cun thluachuakmi timi cu hmunkhat te rianṭuan ṭi khomi u le nau bantukin mi zong innpa Baibal ca nih kan cawnpiak ko. Pakhatnak Pathian zum na lungthin dihlak pahnihnak ah innpa va daw hna, unau va daw hna tiah a ti chih rih le. Cucaah cun kanmah Chinmi vialte a bik in CDF pawl hmunkhat i kan ṭanṭi kho lo si cun zeitik hmanh teinak kan hmu bal lo cu. Ralkap thongkhat thonghnih nih miphun zalonnak hmuh kho lo cu. Cucaah cun kan zapi te hmunkhat ah kan ṭanṭi hau. Cu lam hruaitu ding ah CNF an um. CNF sinah hmunkhat te ah lut dih hna selaw pehtlaihnak tuah dih selaw cuti lawng lawng cu hmunkhat ah kan ṭangṭi kho lai i luatnak kan hmu kho lai. A pikpa kan um ning zei kan chuahpi kho lai lo. Cucaah cun hmunkhat i kan ṭanṭi khawh ahcun thluachuakmi miphun kan chuak te la. Kan ṭanṭi khawh lo ahcun thluachuak hmu kho lo ding, thluachuak hmu tlak lo, sal sal cang ding sawsawh miphun kha kan si te la ti kha ka van chim chih duhmi si i ka chim zong sau pah cang i caan zong sau pah cang caah khan cu vial cu si law tampi ka lawm. Kan i lawm tuk Pu Zabik tuzaan caan na van kan hmanpi mi a sunglawi a dihlak in na chimmi a ṭha dih cikcek. Siseh atu hi kan caan hi a donghnak lei ah kan kal cang lai i hika hin Ka hin kan pa nih a donghnak bik ah kan miphun ning kan miphun sinah le a herh na ti ningin tutan kan boruak kan dirhmun zoh in biacah na kan duhmi na siaherhmi zalong tein na chim kho. Oh. Eh, kha donghnak ah sineseh atu lio kan tonmi hi kan chim nolh lengmang ahcun kanmah nih kan huam ruangah kan tonmi harnak a si lo, kan i thimmi si lo, kan cungah a tlungmi ruangah luatnak duh in hi harnak i hawk duh i cawlcanghnak thil a si i Cu a har tukmi thil kan ton lio ah hin kan herh bikmi cu nawl ngaih a si ko. Lungrual a ṭha kan ti dih ko nain zei zawn ah dah kan lung kan i rual la ti hi kan i harh tuk tawn le nawl kan i ngaih ko ahcun kan thazaang ai hlum ko lai. A zaammi hna zong nih an zaamnak ah nawl ngaih a herh bantukin hi hriam a tlaimi zong nih nawl ngaih a hau i a mipi lila zong nih ahodah hi dah kan hruaitu set a si ti kan i ruah i kan ram ca i a ṭang a dirmi hodah an si ti kan theih i nawl kan i ngaih kha a biapi bikmi a si ko le cucaah cun kanmah pumpak kan rethei ti menmen si loin kan mipi i retheihnak cungah hin kan rethei ṭi cio seh ti thinlung put he hi harnak hi lonh i tim ko hna usih ti kha kei ka duh pengmi a si ve. Kan biaknak hrimhrim nih nawlngaih cu a kan cawnpiakmi a si le kan miphun ca zongah hin nawlngaihnak loin i hlumnak hi a um kho hrimhrim mi a si lo caah nawlngaihnak tu hi vei biapi ah chia peng ko hna usih ti kha a donghnak ah van chim ka duh. Ruahnak i pek a ṭha, sihmanhsehlaw ruahnak kan i pe kan timi hi kanmah nih kan hngalh set lomi i ruahnak kan i pek tikah palhnak a tam tuk lengmang. A hngal deuh an si ko ti kan ruahmi hna nawl kan ngaih tikah hin thazaang a um deuh zungzal. Kanmah nih kan ruahning a si deuh lo i kan nuar ahcun cucu nawl ngaih a si bak lo. Kanmah nih kan ruahning a si deuh lo hmanh ah a kan hruaitu nih an dirpi komi ah khan cun kan i dirkamh i a si ne ti an hnuzultu ṭha kan si kha a herh tukmi thil a si le cuti kan kal ko ahcun teinak kan hmuh ko la. Kan hmuh hrimhrim fawn la tiah ka ruah. Tu atu nak i caan ṭha um lo. Atu caan ṭha kan tlawlh ahcun zeitik hmanh ah caan ṭha hlei um ti lai lo. Cuticun kei cu ka zumh ko. Kai lawm. Kan i lawm taktak. Hi tuzaan hi donghnak ah Dr. Bawi Uk nih tlang a kan pawmpiak lai i cucun kan caan kan donghter lai i cu hlan deuh te ah thaizaan mipi vialte hi ka hmunhma i ton ṭhan ding in khan philh lo ding tein ka van in cah hna. Ahodah thaizaan ah bia a kan ruah lai timi kan in chim chung siang rih hna lo. Thaizing lei tuah thawng kan van in thanh te hna lai i ready te tu in hi ka hmunhma nan rak rat paoh ahcun miphun dawtnak thinlung put na neihmi naa chap lai i thathawhnak he zan na it lai, rianṭuan ah na kal lai, chun nitlak na ṭhu dir ko lai. Vaurawng ah hin miphun dawtnak thinlung aa sem i cerhti bantukin zaangfah tein kan miphun dihlak din awk ding caah miphun dawtnak bia a luang peng ti kha cahta ka van in duh hna. Dr. Bawi, nangmah sinah caan kaan pek i a donghnak tlangkawm ding le donghnak tuahpiak ding in. Na aw aa thei lo. Si sorry si zili rak rami pawl kha phone kan i chawn pah lengmang i curuang cun si rak ka ruat thiam u law. Si tuzan kan caan hmanmi hi phundang in a van sunglawi. Kan i lawm taktak. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, a bikin tangka in a van thawhmi hna nan cungah hin kan i lawm, kan i lawmnak a sang khun thawn. Hihi kan au sawsawh lo. Tangka tampi miphun ca ram caah khan nan van thawh hna i mah hi ral do cuahmah mi, harnak a tong cuahmah mi, harnak lakah ṭihnak ṭih awk lakah um hna a ummi hna lakah a ummi hna caah khan thazaang ngaingai a si i kan i lawm taktak i tangka tuzan i nan van thawhmi kha kha update ka van tuah cuahmah nain atu hi ka tuah thlu kan bank hi kan phonh ka mi te si i check hna hi cu atu hi a hung lut mi tam pah tikah khan ai kua kho ti lo le hngah a hau. Cucun zel zong hi tuzan hi nan van kan kuat mi hi cheukhat hi a van lut thlu kho lo mi a lo le kan biak ceu kham tu hi na van kan kuat mi kha tu kha na van tek ma na van tial cuahmah nain tu hi ka zoh thiam ti lo le a lut ko lai dah ka ti. Pu Piak Ceu Kham Senthang peng Zathal khua si mu dawr thong khat na van kuat mi kha a lut cuahmah ko tin ka ruah le tu hi thak na van ka kuat mi kha ka van zoh thiam ti lo. Cucun Dar peng timi min khan a rak lut mi kha zel a rak lut le kha kha message ka hmu lo le khoika khua khoika um na um na si kha ka van fiang lo le si khua ahcun text message khan kanmah telephone text message kan kuat lo tha Facebook message nan kuat mi khi va zoh i va kawl ta lo cu kan hmu kho ti lo mah kha le kanmah hi kan nih hi hi Facebook page tuah a thiam mi kan si lo media a thiam mi kan si lo simple te i a tuah mi lawng hi kan kan thiam mi si caan zong kan nei ve lo i cucaah cun hihi kan tlamtling lo ngai le cu kha bantuk pawl a khirhkhuai deuh mi pawl va kawl pawl kha kan thiam ve ti lo le kan i cu ti live thlah lawnglawng hi tiang fangfang hi kan thiam mi si i cucaah cun kha a si ko cun kanmah telephone number ah khan text message khin rak kan kua u law kan zoh khawh colh. Facebook page i message nan message nan kan nan kan kuat mi kha cu va bih kherkher a hau. Ka dang he peh ton hau tikah khan cun khan caan tampi pek a hau le kha kha kan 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 ti kho ti lo. Le a si khawh ahcun telephone text ah khan kan kawl ti kha ti kha ka van nawl hna. Le um ka tuzan a chuak mi hi hika len Australia kan thong sarih si ko lo mu cu kanmah le thong sarih si ve i thong 14 hrawng tuzan mu thong 14 hong chuak i kan i lawm taktak kan i lawm taktak si hi kha le kha thazaang a rak chuahtu zaanghlei van cawitu hna nan cungah kan i lawm tuk ti kha kan van chim ṭhan lengmang duh ko i tina hika book release kha kan tuah le book kan tuah mi ah khan lawmnak khi phundang kan i lawm le hika Pu Zabik Bual tiang cung zong kan i lawm na cauk ṭial mi kha rel lai zong an rak i ngaih cio an ngaih cio i rel zong a herh bak mi si kha cu le tu lio dirhmun a herh taktak mi thil miphun ca ram caan caan tampi pek in na rak rak cawl cuahmah ve mi kha kan i lawm a sunglawi tuk miphun miphun min zong na cungah kan i lawm i na cauk zong kan rak rel cio lai i na cucun a hlut na hlut ding khan nai timh mi si ko ca khan ka sunglawi khun le na na cauk man zong kha miphun ca i hlut ding ah khan ready na si nak zong khan na van kan chim tikah a sunglawi khun le kan rak cawk cio lai kan rak rel cio lai i ṭhahnem santlaihnak tampi a nei lai kanmah Vaurawng media zong kha na van sunlawiter khun hi hnu zongah book release tuah duhmi nih cun hi Vaurawng kanmah Vaurawng hi man hman khawh a si tinak kha lam phunpuai na kan tuahpiak bantuk si ve le cu kanmah zong kanmah ca zongah kha kha a ṭha hi bantuk tete thil miphun huap i theihpi awk a tlakmi thil cu hi Vaurawng hi van hman khawh a si ko a remrem ning in kha kha caan kan i siamrem kho kan tuah khawh timi zong kha kan ruah bal lomi thil kha na van kan ruah na van kan ruahter na van kan tuahter tikah khan kanmah ca zong a ṭha miphun ca zong a ṭha i pumpak kan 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 thil tuahmi tlamtlin khawhnak hnga ding zong khan lam a van sial bantuk si i kanmah zong kan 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 i lawm tuk ti kha van chim ka van duh ve. Cucun hika Sia Thawng nih a van chimmi pehpar ah khan atu lio Thantlang dirhmun CNF CNA dirhmun CDF dirhmun zong in Thantlang hi a biapi taktak le Thantlang nih hin kan miphun hi a kan herh taktak tu ah hin Thantlang awlokchong vansang au i a umnak hi atu tluk hin cun a fak kho hlei ti lo. Hihi khua chuahtak taktak dirhmun le khua zong a kang i pastor tiang zong kha kan thil a tong i cucun khua zong kha chuahtak le zamtak dirhmun a phan i hinak fak in Thantlang nih hin vawlei cung an thil a tong kho ti lo. Cucaah cun kan miphun nih hin biatak tein zuan hnawh a hau i biatak tein zuan hnawh bak a hau. Atu na zuan hnawh lo ahcun hi hnu an va zuan ka va zuan hnawh len lai timi kha a sullam kha um lem ti lo. Le atu atu lio te cu zuan hnawh caan bak si i chanchuah caan bak khi si i hika in pakhat te van langhter ta ka duhmi cu ka hin Screen sharing ka van tuah ta lai i mai hi Chin Relief Fund Corporation min thank you letter ka tial mi si i New York i ummi third medium an ti mom. We the Chin Relief Fund Corporation would like to express our heartfelt thanks to Third Medium for your contribution of $1,000 to help the victims of the recent fire disaster in Thantlang, Chin State. Mu ma kha New York ummi Kawlmi nih mu Kawlmi nih hihi zahan ah khan dollar thongkhat in an rak kan an rak kan Thantlang thil tonmi cungah khan an rak kan bawmh ve. Le khakha anmah ruah ning tal Muhammad nih an fial an sawm hna lo. Hi Thantlang kha an kan zawn hnawh ve nak si i cucaah hi dirhmun ah New York ummi Kawl miphun nih khan an man kan zuan hnawhnak kha kan theih i lunglawmnak zong kan hei tial kan hei tial ve mi si. Le chim duhmi cu atu lio caan ah hin CNF zong hi headquarter umnak bak si Thantlang peng cu mu i cucun atu lio i kahdohnak zong ki a san cemnak dirhmun a phak lio si i atu lio caan i na cawlcangh lo na cawl lo a si zeitik ah na cawl ti lai ti kha si ko question cu. Vaurawng zong nih kan in challenge ve hna. Atu lio na cawl zeitik ah na cawl ti lai? Headquarter mu atu an mah khi Thantlang a sung ahcun hi kan dothlennak hi tampi question nih a nenh cang. Cucun Thantlang nih a tei ahcun thazaang tam tak tak kha kan nei kan nei tinak khi si. Cucaah cun hi lio caan te hi cu biatak te cawl taktak caan a si ti te hi van langhter ka van duh i atu a phunphun a herh. Atu ah emergency medical team zong cu pumbawi na van chim cang. A herh tuk. Kan kan cawl cuahmah. Khatlei kam ah a phunphun khan a herh. Eidin kongkau siseh, atu ki telephone kong ca siseh, drone ca siseh, a herhnak kha tam tuk le kan man au pah thluahmah te le thazan lei khan. Cucaah cun rak i dap nan thinlung rak i dap ve u, nan thazaang rak i dap ve u law a si khawh chung cun zaanghlei cawi caan bak si. Atu lio na cawi lo ahhin cun cawi caan kha um tuk hlei ti lo. Atu lio hi cawl caan bak si timi kha van van chim van langhter ṭhan kan duh i mah hi kongkau ah Pu Reverend M Thawng Kam cu zan ah fiang khun in hmual nei ngai in sullam nei ngai in a van kan chim cang ko i kha vialte ruah ruah chih hna u si law ti zong kha donghnak van chim ka van duh ve i tuzan caan ah hika Vaurawng rak kan zohtu rak kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran i thazaang na kan pek peng ve. Cu ruang cun tin kan kan zan zan fatin te kan dir khawh ve nak zong a si. Cu ahcun hiti hin kan miphun chanchuahnak i zuanhnawhnak tlanhnak mu tuan hi kan van chimmi kan miphun kan tlanhnak kha kha si. Cu kan tlanhnak program ah hin i tel cio hna usih, thazaang i pe cio ko hna usih ti kha a donghnak kei zong ka van chim duh ve i donghnak ah mangṭha tuahnak kan thlir cio hna selaw, bye bye tuah hna selaw, cucu tuzan ca cun kan donghnak si ko seh. Tampi kan i lawm. Mangṭha ṭha hna u kan zoh vialte.